Još jednom lijep pozdrav svima i dobrodošli na panel koji ima zanimljiv naziv između riječi i dijela perspektive političkih odnosa Hrvatske i Bosne i Hercegovine. I vidite, imamo puno sudionika, bilo bi još više, neki su čak i otpali, ali redom ću ih predstaviti. Najprije zastupnik u Hrvatskom saboru, zastupnik više nacionalnih manjina, među njima i bošnjačke, gospodin Armin Hodžić. Zatim zastupnik u Zastupničkom domu Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine, gospodin Šemzulin Dedić. Premijer vlade Unsko-Sanskog kantona Nijaz Hušić. Gradonačelnik grada Cazina Nermin Ogrešević i gradonačelnik grada Bihaća Elvedin Selić. Gospodo, dobrodošli. Imamo nekoliko mikrofona koje ćete dijeliti, pa evo kako koga prozovem i pitam, poslužite se. Dakle, evo, meni su objasnili, moramo ga uključiti, isključiti kad želimo razgovarati. Evo najprije, gospodine Dediću, s obzirom da dolazite iz parlamentarne skupštine, dajte nas, informirajte, ponekad je teško iz dana u dan pratiti što se sve događa na političkoj sceni Bosne i Hercegovine, a čovjek nekad ima dojam da je sve isto 30 godina, ali svako malo kad se neka kriza dogodi. Što je trenutno s ovom najnovijom krizom vlasti, ovo je na državnom razini? Vidimo stranke, trojke sklopile su sporazum s oporbom iz Republike Srpske, Dodikov SNSD ruši to u parlamentarnoj skupštini kroz kvorum, ako sam dobro upratio, a ni HDZ BiH nije tome sklon. Kako to komentirate? Što se sad događa? Čujemo se. Prije svega hvala vam na pozivu na današnju konferenciju i želim čestitati organizatorima konferencije koji nas je okupio danas ovdje iz Unsko-Sanskog kantona da budemo na ovom panelu. Bosna i Hercegovina je u posljednjih nekoliko mjeseci u jednoj vrsti političke krize koja je uslovljena ustavnim i zakonodavnim okvirom našoj zemlji. Naime, u Bosni i Hercegovini postoji mogućnost da manjina blokira odluke većine kroz parlamente. Imamo situaciju da SNSD i Narodna skupština Republike Srpske i njihova vlada je donijela određene propise koji su kvalifikovani kao napad na ustavno-pravni poredak Bosne i Hercegovine, a drugo blokiraju sve procese u Domu naroda. Uslijed toga stranke opozicije iz RS-a i stranke trojke uz određen broj stranaka iz federacije potpisao je navedeni sporazum. Taj sporazum i njegovi principi prihvatljivi su evo i stranci iz koje ja dolazim, stranci Demokratske akcije, jer govore o evropskom putu, o reformama i svemu onome što je potrebno našoj zemlji. Međutim, sam sporazum ne garantuje njegovo provođenje. Mi imamo političku volju gdje stranke potpisnice sporazuma imaju 19 zastupnika od 42 u predstavničkom domu i 4 delegata od 15 u Domu naroda. Tako da, i bez obzira kada podržimo odluke u predstavničkom domu, SNSD kroz klub Srba, to jest manjina od 3 delegata, može da ne dođe na sjednicu, da nema kvoruma, može entitetski da djeluje, da radi blokade i to je jedna situacija u kojoj očekujemo u narednom periodu da kroz ustavne promjene i eventualno intervencije međunarodne zajednice da se te blokade riješi, jer one nisu od koristi nijednom narodu ni građanima Bosne i Hercegovine. One samo dovode do političke krize, dovode do nesigurnosti, odlaska mladih iz Bosne i Hercegovine i svega onoga što nije potrebno zemlji Bosne i Hercegovine. Funkcionira li uopće Vijeće ministara u takvim okolnostima? Vijeće ministara donosi određene odluke. Mi kao zastupnici imamo veliki broj inicijativa, zakonskih propisa koje donosimo u predstavničkom domu. Međutim, Dom naroda nekoliko mjeseci je blokiran i Vijeće ministara može donositi odluke, ali zakoni se ne mogu osvajati, a zakoni su nam u ovom periodu ključni za evropski put. Sami ste spomenuli da želite i neku podršku međunarodnih predstavnika, pa i visokog predstavnika. Gospodine Hodžiću, predsjednik Europskog vijeća Antonio Koštar nedavno bio na regionalnoj turneji, pa je bio i u Bosni i Hercegovini. Poručuje tada tamošnjim političarima da riješe pitanja koja moraju riješiti,
a da je Europska unija tu da im pomogne. Kako tumačite tu poruku, evo meni zvuči kao dogovorite se sami? Pa rekao bih da je to jedan kontinuitet međunarodne zajednice koju ima u svojoj politici prema Bosni i Hercegovini. U narodnoj izreci bi je sažeo muko moja prijeđi na drugoga. I tek onda kada situacija eskalira možemo vidjeti da dolazi do nekog ozbiljnijeg pristupa toj temi. Međutim, tome doista, kada gledate na prvu racionalno, jeste tako. Prije svega građani Bosne i Hercegovine i njeni politički predstavnici bi se trebali sami dogovoriti i oko uređenja države i oko funkcioniranja i svega ostaloga. Međutim, u jednoj situaciji u kojoj postoji nešto što se zove Dejtonski mirovni sporazum, koji je i ustav države već 30 godina, onda je nemoguće reći vi ćete se sami dogovoriti, a bez da slomite one snage koje u principu imaju antidržavno djelovanje. Ono što bih htio naglasiti da Bosna i Hercegovina do sada nije imala krize u ovom smislu sigurnosnom, koji se često potencira. Kada to kažem, na što mislim? Dakle, od potpisivanja Dejtonskog sporazuma do danas u Bosni i Hercegovini se nije dogodio niti jedan oružani sukob manjeg ili većeg intenziteta, dok smo primjerice u Europi, u Irskoj i nizu drugih država gledali sukobe koji su trajali po 70 godina, a koji su se manifestirali u tome da su bombe eksplodirale na tržnicama, školama i tome slično. Bogu hvala, u Bosni i Hercegovini toga nije bilo, ali postoji taj jedan permanentni osjećaj krize, a on je poguban za ekonomiju Bosne i Hercegovine. Jer nitko neće ulagati u sredinu koja je neizvjesna, u kojoj ne znate što će biti sutra, u kojoj svatko može blokirati i ono što je dobro i ono što je loše. I tu, nažalost, ekonomija stagnira. Ja mislim da u razvoju ekonomskom da će Bosna i Hercegovina dobiti mogućnosti da se oslobodi retrogradnih politika i da političari koji isključivo egzistiraju na podjelama i na provociranju tih nekakvih međunacionalnih sukoba, da će na taj način dobiti manji manevarski prostor i da će građani Bosne i Hercegovine onda biti u prvome planu. Međutim, sve to trenutno izgleda poprilično utopijski, da budemo realni. Mi ovdje imamo slučaj da se međunarodna zajednica po mom sudu prema Bosni i Hercegovini odnosi jednako kao što je to bio slučaj 90. godina tijekom rata. Zašto? Zato što dakle, imamo jednog čovjeka koji na nekoj periodičnoj bazi se recimo sastaje sa Vladimirom Putinom. Sad zamislimo bilo kojeg političara iz Hrvatske ili bilo koje druge države Europske unije da to čini. Dakle, on je bio apsolutno personalno igrat u svim tim državama, bilo bi ograničeno njegovo političko djelovanje, međutim mi ovdje imamo slučaj da na neki način se ignoriranjem toga njemu daje manevarski prostor da on nastavlja i dalje u tome smislu. Kakav je tu ruski utjecaj danas u Bosni i Hercegovini? Stignuli se Rusi baviti Bosnom i Hercegovinom pored rata u Ukrajini? Pa mislim da je on prisutan u ovom dijelu, dakle, manjeg identiteta gdje se pokušava stvoriti jedna poluga koja će se aktivirati u momentu kada to bude potrebno. Ovo što ste rekli da kako da je rat u Ukrajini, agresija Rusije na Ukrajinu, ono primarno čime se Rusija bavi, ali ja to nikako ne bih baš shvaćao olako, jer često vam je potrebno još jedno žarište da biste oslobodili fokus onog prvog žarišta. Prema tome, Balkan je tu uvijek zanimljiv. Vidjeli smo i pokušaje u drugim državama u Crne Gore koji su bili poprilično ozbiljni. Dakle, oružanih akcija i priprema planova za djelovanje. I moj kontekst, moj stav je da se u politici ništa ne dešava slučajno. Dakle, da nema slučajnosti. Ono što vidimo, dakle, kroz nekakve kvazi humanitarne organizacije i udruge dolaze ljudi iz Rusije koji su, dakle, poprilično upitnog backgrounda i upitno je što oni tu rade. Prema tome, mislim da je ta prisutnost itekako vidljiva, ali vjerujem iz razloga što je Bosna i Hercegovina jedan od najvažnijih američkih vanjsko-političkih projekata u njezinoj modernoj povijesti, da se tu neće dopustiti da taj utjecaj u konačnici prevlada. Kad odemo malo lokalno, dakle na terenu sam Unsko-Sanski kanton, evo isto pitanje i za premijera, ali za dvojicu načelnika.
Vi ste ipak tamo silom prilika i geografski, teritorijalno u svakodnevnoj suradnji s općinama, gradovima u Republici Srpskoj. Kako se vama čini ovo sada što Dodik radi, dakle zapravo da pokazuje da je izvan zakona, on putuje u inozemstvo, ne uhićuje ga se kad se vrati iako ima uhidbeni nalog. Mislite li da ovaj put namjerava ići do kraja uistinu s tom prijetnjom secesije Republike Srpske? Pa mogu slobodno reći da kad je pitanje Muzkosanski kanton i vlada Muzkosanskog kantona, mi zaista imamo, tu mogu slobodno reći, jednu izuzetno dobru saradnju sa općinama i gradovima koji su uz entitetsku, da tako kažem, liniju. I naše prisustvo, dakle, i vlade je stalno smo prisutni na tom terenu u svakom smislu, jer mi imamo velike zajednice svoje koje žive na tim prostorima u Bosanskom Novom, Prijedoru, Kozaricu, dakle, Banja Luci i svim drugim tim gradovima. I naravno sa tim ljudima i u onim vremenima prije nekoliko mjeseci kad je, slobodno mogu reći, ta ustavna kriza koja se povezuje sa predsjednikom manjeg BH entiteta bila na vrhuncu, mi smo svi generalno, dakle, i načelnici, gradonačelnici, bili apsolutno prisutni na tom terenu, ohrabrujući između ostalih stvari ljude na tom terenu, prije svega Bošnjake i Hrvate koji žive na tom prostoru, dakle da tu neće doći do bilo kakve krize. Mi smo u to poprilično i sigurni bili jer smo vodili razgovore ja konkretno recimo sa ljudima iz gradske uprave u Bosanskom Novom, gdje su nas naravno u samoj gradskoj upravi uvjeravali o tome da zaista to je, između ostalih stvari, uslovno mogu reći da su to, kao i do sad, samo politički manevri Dodika koji je, između ostalih stvari, evo samo možda otišao još jedan korak dalje. Ja ne mislim lično da tu može doći do nekog ocijepljenja, do neke te priče, iako je on naravno istrajan u ovim svojim politikama, ovim svojim pričama, nastojeći na svaki mogući način da poremeti, evo kao što smo malo prije čuli od gospodina Dedića, poremeti sve odnose na tom državnom nivou, da učini i da radi na tome da prikaže Bosnu i Hercegovinu kao nefunkcionalnu državu koja ne može funkcionirati. I on o tome naravno javno i priča i nalazi sagovornike prije svega u Rusiji i u nekim drugim zemljama kojima nije naravno interes cjelovita država Bosna i Hercegovina. Međutim, kad mi imamo jednu sasvim normalnu komunikaciju s ljudima, dakle, koji žive uz entitetsku liniju, imamo neke zajedničke interese, projekte na kojima radimo i mi koji se bavimo, uslovno rečeno, lokalnom politikom, po meni ne bi trebali, niti bi se, ne da ne bi trebali, nego bi trebali se upravo baviti tom politikom i raditi na tom nivou, na jednom zbližavanju s tim ljudima, jer ne misli sam narod u Republici Srpskoj kao Milorad Dodik. Dakle, to apsolutno je jedna teza koja je apsolutno istinita i mi jednostavno trebamo razvijati te stereotipe na tom prostoru i učiniti sve da taj narod ohrabrimo za promjene, prije svega u samoj Republici Srpskoj, jer ovo što on radi ne vodi dobro politiku ni po srpski narod u Republici Srpskoj, jer po svim tim ekonomskim parametrima, po svemu, Republika Srpska upravo zbog jedne takve politike apsolutno stagnira i apsolutno se zadužuje sve više, u sve većoj dubiozi. To je zaista jedna pogubna politika prije svega za taj narod. A onako generalno mi iz politike kad to sve posmatramo i kroz medije i kroz svoje prisustvo na prostorima manjeg BH entiteta, imali smo prilike vidjeti te mitinge koji su se organizirali, na kojima je zaista ta podrška koju je imao u tom nekom periodu ranije itekako opala i to nas na neki način ohrabruje da, bez obzira na ove njegove secesionističke ideje, da Bosna i Hercegovina će naravno biti na cijelom njenom teritoriju, bez obzira na ovu politiku koju on radi. A u sigurnosnom smislu mislim da i međunarodna zajednica i obzirom da imamo i mi neke informacije, obzirom da živimo tu skupa, mislim da je to samo pitanje momenta kada će doći do sigurnosnih procjena i kada će, između ostalih stvari, on kao neko koje narušava ustavni poredak države Bosne i Hercegovine vjerovatno biti lišno slobode. Gospodine Avreševiću i Sediću, isto i za vas pitanje. Dakle, vjerujete li da će Dodik ići do kraja? Koristim priliku, naravno, da vas pozdravim sve prisutne, zahvalim se domaćinima i vama koji ste došli da
zajedno danas razgovaramo i da donesemo i određene zaključke. Posebno pozdravljam našu ambasadoricu ovdje u Zagrebu u Republici Hrvatskoj. Kad je u pitanju ova situacija, kao i svaka druga zemlja, Bosna i Hercegovina ima svoj ustav koji je aneks 4 Dejtonskog mirovnog sporazuma i mi imamo i Ustavni sud. Znači moramo malo stvari razdvojiti zato što ovdje se ne radi ponekad u javnoj percepciji, a i u političkom djelovanju, pa i informacijama i onako kako se prikazuje stanje Bosne i Hercegovine ovdje u Hrvatskoj, Srbiji, u okruženju, nekako mi se stvari tu pomalo pomiješaju. Jer ovdje se radi o tome da, na primjer, Dodik i njegova partija, odnosno njegovi dužnosnici koji su predsjednici, premijeri ili ne znam šta već, i taj entitet da ne poštuje Ustav Bosne i Hercegovine i da donose propise, zakone koji nisu usklađeni sa Ustavom. Što znači da prije svega, ako hoćemo, svaka stranka i svaki pojedinac ima slobodu političkog djelovanja i zagovaranja određenih ciljeva, naravno ako oni nisu ekstremni toliko da ugrožavaju druge živote drugih ljudi. Ali mi moramo poštovati ustavni okvir i onda unutar toga možemo promovirati određene ciljeve i ideje. Znači mi ne možemo pregovarati oko primjene Ustava. Nismo ni nadležni, ja sam i predsjednik političke stranke Narodni Europski savez i mi imamo 2 zastupnika u državnom parlamentu, predstavničkom znači domu. Mi smo potpisnici ove platforme gdje smo okupili 10 stranaka, 19 ima zastupnika, fali nam još 3 glasa, da, to je HDZ Bosne i Hercegovine, na primjer, bio dobar partner, jer mi smo se okupili oko ključnog vanjskog političkog cilja Bosne i Hercegovine, to je ulazak u Europsku uniju, odnosno otvaranje pregovora za ulazak u Europsku uniju. Kakva je to platforma, dakle, je li to okupljate novu većinu? Naravno da smo se okupili na toj razini, to je dobro. To je dobro da su se političke stranke iz oba entiteta koje okupljaju i građansku i ljude koji su orijentirani građanski, koji su imaju i nacionalne stranke, i rekli naš je cilj otvaranje pregovora sad u junu i naš cilj jeste da mi onda ubrzamo taj proces. Dakle, govorimo o onom sporazumu trojke i oporbe u Republici Srpskoj, je to to? Pa mimo trojke postoji, na primjer, i NES koji i NES, i tako dalje. Ne ta percepcija. Govorim, taj aspekt je izrazito naravno. Naravno, mi trebamo sad imati ministra sigurnosti u Bosni i Hercegovini koji je bio vrlo značajna karika rješavam. Ovladao bi mehanizmom da možemo određeni ipak stvar rješavati, inzistirati na poštovanju zakona. Imamo i presude sudova u Bosni i Hercegovini. Mi političari ne možemo pregovarati u Bosni i Hercegovini kao ni ovdje u Hrvatskoj sud sa sudovima. Jel? Mi ne možemo odgovarati za to i biti odgovorni zato što je Milorad Dodik presuđen, prvostupanj svoj presudi, to mora rješavati naravno na sudu. On je odgovorio na to neustavnim djelovanjem tako što su oni donijeli zakone i da u nekom obliku izvršili secesiju. Mi smo taoci takve jedne politike koja je podržana ipak sa strane. Čini mi se preko Beograda pa do Moskve. Jer on su prije neki dan protjerao njemačku ministricu, čini mi se, evropskih poslova. Da. Mislim bez jake podrške da ne bi niko protjerao njemačku ministricu, tako visoko rangiranu dužnosnicu. Protjerana je kad je bila u Banja Luci službeno iz Republike Srpske. Iz Republike Srpske, ali Republika Srpska je po Dejtonskom mirovnom sporazumu dio Bosne i Hercegovine. Nije Bosna i Hercegovina nastala 1995. Bosna i Hercegovina je jedna od starijih zemalja u Europi, to svi znamo, to je opće poznato. Spominje se 1950. godine, znači iz 10. stoljeća i možda i ranije. Prema tome nije ovo jedina kriza u Bosni. Bosna je nekad bila veća, nekad manje. Uvijek je bila Bosna. Nekad samostalno, nekad dio nekih federacija. Jel? Mi ćemo biti dio federacije ili zajedništva u Europskoj uniji.
I danas je trenutak u biti kad se u Bosni dijelimo na one koji su proevropski orijentirani bez dileme i oni kobajagi koji pričaju o europskom putu Bosne i Hercegovine. Na primjer, naša predsjedavajuća vijeća ministara je po zakonu dužna da im predloži ministar sigurnosti. Ona to ne radi. Mi ne možemo politička pitanja brkati sa pitanjima poštovanja Ustava i zakona, a to su u nas konstantno dešava. Mi ne možemo pregovarati oko primjene zakona. A u nas je mehanizam neprimijavanja zakona koristi kao mehanizam političkog ocjenjivanja. Pa pitanje izbornog zakona je asimetrično sa pitanjem poštovanja Ustava i pitanjem kriminala i zakona. Sve se može dogovoriti, mora se napraviti ambijent. U ovom ambijentu se ne može ništa dogovoriti, našto tako krupna pitanja koja mijenjaju ustavnu strukturu i odnose snaga Bosne i Hercegovine, jer je to stvar onda jer je stvar zaista povjerenja. Moja teza koju sam rekao gospodinu Čoviću je bila da, hajmo otvoriti pregovore, donesemo još 2-3 zakona. Otvaranjem pregovora stvorit će se novi ambijent. Jer ćemo otvarati poglavlje, između ostalog mi ćemo morati mijenjati ustav. Sve su zemlje moramo, našto Bosna i Hercegovina moramo prilagoditi ustav pravnim stečevinama Evropske unije. Član 2 Ustava Bosne i Hercegovine jeste da je iznad svih zakona Bosne i Hercegovine jeste povelja o ljudskim pravima, odnosno Evropska povelja o ljudskim pravima itd. Prema tome, u tom ambijentu onda riješimo sigurnosnu zakonsku krizu ne ustavnu, mi ustav imamo definiran, mi imamo problem nepoštovanja ustava, i onda pregovaramo u jednom finom ambijentu, stvorimo jednu finu atmosferu i dajemo prijedloge da Bosna i Hercegovina profunkcionira kao normalna zemlja. Zvuči malo idealistička, ali ako sam vas dobro shvatio, mislite da je HDZ BiH kobajagi za Europsku uniju? Pa ja bih smio u ovom trenutku reći zaista njihovo ponašanje je takvo da nije u skladu sa tim načelom europskih vrijednosti, jer mi ne možemo pregovarati oko toga da važeći zakon trebamo primjenjivati. Znači, oko toga mi ne možemo pregovarati, ne možemo se praviti da u Bosni i Hercegovini imamo tako izraženu veliku krizu. Imamo sad šansu da ojačamo snage koji su za europski put, koji su za poštovanje zakona, poštovanje ustava i da se onda u jednoj normalnoj atmosferi dogovaramo o budućnosti naše države Bosne i Hercegovine. I moram reći da sa Hrvatskom su kompleksi odnosa. Puno smo vezani jedni s drugima, puno dobrog smo jedni drugima učinili i imamo određeni nekad. Doćemo još do toga. Sa Srbijom Vučić, on nikad ne spominje suverenitet Bosne i Hercegovine. Ne spominje suverenitet. On govori o nekom identitetu. Znači, on je čovjek na ratnim ciljevima. Mi moramo ući u evropsku fazu i imati drugačije i zdrave. Naravno, razgovarat ćemo, to nam je središnja tema odnosima Hrvatske i BiH po izbornom zakonu. Idemo završiti ovu temu Dodika, ruskih utjecaja, pa evo spominje se i Vučićevih utjecaja. Što vi mislite, gospodine Sejdiću? Pa evo, ja ću iskoristiti također priliku da pozdravim sve prisutne i možda da cijelu diskusiju sad iz perspektive nekog ko je na lokalnom nivou i bavi se svakodnevnim problemima vrati malo niže upravo na taj lokalni nivo. Moram reći da smo u toku ove godine primijetili zaista jednu situaciju koja je odraz političkog stanja, u stvari dodatno nama komplicira život na lokalnom nivou, a u vezi je sa onim o čemu će se i danas i sutra govoriti. A to je turistička sezona na području grada Bihaća. Dakle, ljudi su me već nekoliko puta pitali da li ova cijela priča i ova cijela kriza ima nekog utjecaja na lokalni nivo. I evo mogu reći da smo u toku mjeseca maja, sad neki će koji su prilično optimistični reći da ova zima i ovo neuobičajeno hladno vrijeme je doprinijelo nekim manjim posjetama u gradu Bihaću i Nacionalnom parku Una, ali svakako da su ljudi vjerovatno ponukani onim što se dešava na području cijele Bosne i Hercegovine, razmišljali o tome kako planirati svoje godišnje odmore i da li dolaziti u Bosnu i Hercegovinu. Iz sigurnosnih i svih drugih razloga.
Želim vjerovati da je ova trenutna epizoda koju prolazimo i nije ovo jedina. Dakle, bilo je ovakvih epizoda i ranije. Ako se posebno oni koji prate političku situaciju u Bosni i Hercegovini, sjetit će se da smo mi u nekoliko navrata prolazili slične epizode kada je u pitanju i secesija, kada je u pitanju i blokiranje u Domu naroda i u predstavničkom domu, dakle pozivanje na entitetski veto i tako dalje. I sve su to stvari koje s vremena na vrijeme rade jedni pa onda drugi, nažalost nekad i treći, i mislim da to nije dobar put. Generalno, neko ko zagovara donošenje odluka unutar države Bosne i Hercegovine od domaćih aktera, nisam neko ko priziva intervencionizam, dakle sufliranje sa strane. Vjerujem da možemo sami postići dogovor i da možemo usmjeriti našu državu ka europskom i NATO putu, ali nažalost ponekad nas realnost vrati zaista na ono što mi jesmo, a to je, evo nekad će možda neko i zamjeriti, a jesmo Balkanci i onda u tom svemu često se vrlo ne možemo dogovoriti oko najbanalnijih stvari, a da ne kažemo oko nekih ključnih. I u tom kontekstu, evo i danas se nalazimo u situaciji opet da određena grupacija ima mehanizme da blokira donošenje odluka, da ne možemo napredovati dalje na europskom putu i da po meni ne vidim trenutno izlaz iz ove situacije. Ono što ćemo najvjerovatnije gledati u narednih godinu dana jesu ova prepucavanje, ovo ping-pong, prebacivanje loptice s jedne na drugu stranu, najvjerovatnije do narednih općih izbora. Ukoliko opet ne dođe neka intervencija od strane međunarodne zajednice i visokog predstavnika, u što ja zaista ne vidim da bi u ovakvim okolnostima u kojima se trenutno nalazimo moglo doći. Tako da, nažalost, bit ćemo prinuđeni potrošiti još jednu godinu na uzaludna, politička prepucavanja s jedne, druge i treće strane i da nećemo na europskom putu apsolutno napredovati dalje. Ono što u konačnici jeste po meni možda ključno, koliko god to pitanje bilo osjetljivo, jeste pitanje izbornog zakona, odnosno po meni najznačajnije, možda ne čak je u pitanje suštinsko unutar samog zakona, nego u pitanje provedbe izbora u Bosni i Hercegovini, jer vjerujem da bi se dobrim dijelom uvođenjem novih tehnologija, novog načina, dakle, biranja, mogli postići i realniji rezultati, da bi onda možda i na terenu stvari drugačije izgledale, da bi neka nova lica bila na političkoj sceni i da bi onda ta nova lica pokazala u stvari o čemu sam prethodno govorio, da je unutrašnji dogovor moguće. Hvala vam. Gospodine Dedeću, dakle, vi ste u parlamentarnoj skupštini, doduše sad u oporbi. Kako gledate upravo na ovaj problem izbornog zakona? Naime, kad su Trojka i HDZ dogovorili koaliciju, to je bio jedan od uvjeta. Sad su već 3 godine na vlasti, a nema ni D od dogovora. Tačno je da su Trojka i SNSD i HDZ prilikom formiranja vijeća ministara u sporazumu citirali izborni zakon i njegovo donošenje. Međutim, izborni zakon i Bosni i Hercegovini nije pitanje sad ovog samog mandata. O izbornom zakonu priča se još od 2006. godine. To je znači za 18 godina bile su različite varijante izmjena izbornog zakona. 2006. godine smo imali aprilski paket kada je rješenje bilo da se članovi predsjedništva biraju u parlamentu, da imamo predsjednika sa rotacijom svaki 16 mjeseci unutar 3 člana predsjedništva. 2013. godine smo imali, znači nakon opet 7 godina, Fileov model koji je također tražio rješenje provođenja presude Sejdić-Finci, to je presuda Europskog suda za ljudska prava. Pa smo 22. godine imali neumske pregovore i ovaj posljednji prijedlog je od zastupnice stvari delegatkinje u Domu naroda parlamentarne skupštine gospođi Marine Pendeš, to je njen drugi već prijedlog za izmjenu izbornog zakona. Tako da to nimalo nije lako pitanje
I ono što u Bosni i Hercegovini u odnosu na Europsku uniju je specifično. Mi bi sad možemo reći, imamo dosta presuda europskih sudova, domaćih sudova o ljudskim pravima, nek se sve presude koje su donesene, nek se izmeni izborni zakon u tom kontekstu, ali uvijek je prepreka kako pomiriti građanski koncept i koncept konstitutivnosti naroda. I sva ta rješenja koja smo imali, čini mi se da idu ka maksimističkim zahtjevima, gdje jedna strana želi više građanski koncept, druga etnički koncept i kako to dvoje promijeniti. Ali kao da nitko ne želi popustiti. Evo, sami ste spomenuli te pregovore u Neumu, pa onda je u jednom trenutku malo falilo da dođe do dogovora, onda čini mi se da nitko nije htio preuzeti na sebe odgovornost da popusti iz straha da ne bude kažnjen na izborima. Ne znam je li moj dojam u pravu, ali tako mi je to djelovalo. Pa vrijeme neumskih pregovora i inače izborna godina svaka je osjetljiva u Bosni i Hercegovini, pogotovo za takva pitanja. I mi bi bili sretni da u Bosni i Hercegovini imamo izbore svake 4 godine. Mi svake druge godine imamo izborni neki proces, da li opće izbore, da li lokalne. I onda naši načelnici, naše vlade fački imaju 1 godinu kad stupe na funkciju, već sljedeće godine su neki izbori. Znači, u izbornoj godini to je teško pitanje za rješavanje i voljeli bi da jednostavno da nas Bošnjaki u Bosni i Hercegovini shvate i građani Hrvatske i Hrvati u Bosni i Hercegovini. Nama nije interes da biramo hrvatskog predstavnika. Nama to nije interes. Ali se to događa? Događa se iz razloga što politika HDZ-a i gospodina Čovića je bliža nekako Dodiku nego probosanskim strankama i onda jednostavno izazove strah od građana koje ne možete kontrolisati. Mi imamo svoga člana predsjedništva, onda naši ljudi na terenu glasuju tamo. Ne možete natjerati da glasuju ovo. I vjerujem da treba naći rješenje kojem ćemo prvo, ovo što je gospodin Brešević rekao. Ne možemo biti u Europi, a zanemariti presude Europskih sudova za ljudska prava. Reći kao da to ne postoji. Znači, mi moramo te presude Europskih sudova za ljudska prava i domaćih sudova po ovom pitanju riješiti. A onda unutar toga tražite rješenje kako da vratimo povjerenje između bošnjačkog i hrvatskog naroda, da jednostavno da nema tog straha, da budemo, ajmo reći, u jednom pravcu u zajedništvu kakvom smo bili i ranijih godina na putu u Evropsku uniju i sve ono što zajedno trebamo raditi. Evo, izvolite, gospodin Grešević. Dobro, za kvalitetne razgovore o ovako složenim temama bitno je samo da pojasnimo. Nema predstavnika naroda u predsjedništvu. Po Ustavu Bosne i Hercegovine biraju se 3 člana predsjedništva, 2 iz Federacije, 1 iz Republike Srpske. 1 Hrvat, 1 Bošnjak, 1 Srbin. I oni nisu predstavnici naroda, oni su predstavnici građana. Dobro, to je ona vječna dilema, da, kako i tko glasati. Ali evo, i što je u duhu Daytona, da ne idemo sada... Moramo Ustav, tumačimo Da ne idemo sada tako daleko. Ali nije to daleko. Mi moramo dobre temelje za razgovore utvrditi. Mislim da ima puno, pa nama Dodik kako bude tumačio izvorni Dayton, mislim, iz Republike Srpske su do 2006. godine bilo protiv svih, njihov političar bili protiv svih rješenja Daytonskih. Prve sjednice parlamenta neće dođu u Sarajevu, neće u predsjedništvu, neće ovo. I odjednom se okrenulo, sad odjednom on nam tumači Dayton, a znate ko je zadužen da stara i o Daytonu i tumačenju? OHR i visoki predstavnik. I Ustavni sud Bosne i Hercegovine kao decidno jasno definirana institucija u Daytonskom mirovnom sporazumu. Prije Daytonskog mirovnog sporazuma su padale glave. Ljudi su ginuli. Znači, to je jedno nasljeđe. I mi moramo zaista biti vrlo oprezni. I mislim da mi u startu imamo različite narative koji nisu istine. Nemamo dobre pozicije. Ne tumačimo u konačnici onako kako jeste. Jasno je da je pitanje ravnopravnosti Hrvata u Bosni i Hercegovini ključno u odnosima Hrvatske i Bosne i Hercegovine. Ali osim toga, evo, gospodine Hodžiću i Dediću, kako gledate na bilateralne odnose i gdje je tu prostor za napredak? Gdje je ono što bi Hrvatska mogla učiniti više ili pomoći više Bosni i Hercegovini upravo na tom europskom putu?
Prije svega treba reći da sva tri konstitutivna naroda u Bosni i Hercegovini imaju određeni strah. Hrvati imaju strah od majorizacije, Bošnjaci imaju strah od disolucije države, a Srbi imaju strah od gubitka entiteta koji su dobili Dejtonskim mirovnim sporazumom i koji je u konačnici nastao na etničkom čišćenju i genocidu. U jednom takvom ambijentu svaki potez koji je politički hrabar, odvažan i koji mijenja stvari je ujedno kraj političke karijere za političara koji to napravi. Dakle, i to tako treba reći. On nije kriv kao političar što je tome tako, jer se nalazi u jednom sistemu koji apsolutno favorizira. Dakle, ovo što je gospodin Grešević rekao je teoretski točno, ali u praksi mi vidimo da se u Bosni i Hercegovini sve bira po nacionalnom ključu. Dakle, ja to volim karikirati pa reći da ravnatelja u školi, direktora zavoda, uvijek postoji neki ključ, pa ako je on Bošnjak, Hrvat ili Srbin, onda njegov zamjenik mora biti netko drugi i bez obzira na njihove kvalifikacije i sposobnosti. I tu dolazimo do jednog zanimljivog fenomena, da su Bošnjaci u jednoj fazi, dakle, Bosnu i Hercegovinu prihvaćaju kao svoju domovinu i nemaju alternativu. I evo, primjerice, imate grad Velika Kladuša, koja po svojoj etničkoj strukturi je dominantno bošnjačka, međutim koja je na zadnjim lokalnim izborima izabrala čovjeka za načelnika koji je Hrvat. Dakle, apsolutno neopterećeno njegovom nacionalnosti, već usmjereno na njegove kvalifikacije i vještine da predvodi grad. I da kako da je to ono poželjno. Međutim, da kako da se tu onda javljaju ove politike koje kažu da li to je krinka za majorizaciju, jer pod krinkom takvog biranja gurate dominantno ljude koji su Bošnjaci. Međutim, nemojmo zanemariti činjenicu da je posljednji popis stanovništva u Bosni i Hercegovini pokazao da su Bošnjaci većina popisu stanovništva, što ne znači da zbog toga trebaju imati dominantne uloge u institucionalnom i političkom smislu. Ali se ta činjenica ne može negirati. Recimo, nezamislivo je da suspendirate Ustav na jedan dan u izbornoj noći, nametnete volju i onda sutra nastavite kao da ništa nije bilo. Zamislite što bi se dogodilo u Hrvatskoj, da imamo parlamentarne izbore, da u izbornoj noći, dakle, nedjelju navečer izađe jedna osoba koja nebitno da li ima demokratski legitimitet ili nema, u ovom slučaju nema, i ona kaže, ovi rezultati izbora koji su večeras bili, mi ćemo sada malo zamrznuti, pa da se stvari formuliraju i poslože, a onda ćemo nastaviti kao da ništa nije bilo. Dakle, ono što je nepobitno je da Bosni i Hercegovini treba Dayton 2, jer Dejtonski mirovni sporazum je mirovni sporazum. Dakle, on je bio da zaustavi rat, da zaustavi krvoproliće, da ljudi prestanu umirati, ali on nije bio projiciran za 30 godina kasnije. Dakle, ovo sad što imamo se pokazuje kao jedan ocean mehanizama za blokade. Ali ovo što ste naveli, to je naime izveo visoki predstavnik, pa se postavlja pitanje što je primjerice iz Republike Srpske uporno govore da je vrijeme da visoki predstavnik ode. Da ga nema, da se političari BiH sami dogovaraju. Zato što je OHR postao u principu personaliziran. Dakle, on uvelike ovisi o osobi koja je na toj poziciji i onda kada gledate kroz historiju u različitim oblicima, imate neke visoke predstavnike koje više vole po navodnicima Bošnjaci, neke koje više vole Srbi ili Hrvati, međutim tome ne bi smjelo biti tako. Dakle, vraćamo se na ove početne postavke. Ako postoji zakon, ako postoji ustav, onda se on treba primjenjivati jednako za sve. Dakle, i za Bošnjake, i za Srbe, i za Hrvate, i to se treba poštovati. Dakle, ne može politički predstavnik biti osoba koja je političar i kod koje možete lobirati da donese određenu odluku koja u datom momentu ide vama ili ne ide u korist. Kada to radite, onda dobijete anarhiju i dobijete košmar. Dakle, dobijete situaciju u kojoj svako može doći i reći gledajte, gospodine, nama sad na ruku ide ovo i da on opadne po taj utjecaj i napravi stvari koje su tektonski poremećaj. Dakle, ovo što se dogodilo na posljednjim općim izborima je bio tektonski poremećaj, a Bošnjaci su do sada u visokom predstavniku gledali branu srpskoj secesiji
i ovim stvarima koje se dešavaju. A s druge strane, ono što Milorad Dodik zastupa, dakle da nema međunarodnih predstavnika ni u Ustavnom sudu, ni u OHR-u, ni bilo gdje tome slično, jer on i dalje u tim ljudima vidi branu za politike koje on želi u konačnici sprovesti. Međutim, sad tu dolazimo do onoga gdje nekad zvučimo sami sebi kontradiktorno. Dakle, ako pažljivo pratite, a zastupam i ja taj stav, da se ljudi unutar institucija Bosne i Hercegovine trebaju dogovarati o uređenju i djelovanju te države. A onda s druge strane krenemo zazivati međunarodnu zajednicu i kažemo kako ona pasivna. Dakle, kad neko kaže pomoći ću ti, dakle, ne misli se da će odraditi kompletan posao za tebe, već onih 10% koji nije do tebe i koji ti ne možeš napraviti, da ti ta osoba pomogne. U ovom smislu međunarodna zajednica treba vrlo jasno i decidirano zatvoriti vrata Miloradu Dodiku bilo kakvog političkog djelovanja i pomoći institucijama u Bosni i Hercegovini da izvrše sudsku presudu i da ga liše slobode. Dakle, sad pričamo konkretno. To je pomoć. Nakon toga što će se dešavati? Da li će u vlasti biti SDA, Trojka, da li će HDZ dati podršku ili ne? To je unutarnje pitanje koje domaći političari u Bosni i Hercegovini onda trebaju razgovarati. Ali u principu to je ovo o čemu govori gospodin Ogrešević, da se stvari koje su barikade trebaju ukloniti uz pomoć međunarodne zajednice, a ovo ostalo prepustiti ljudima da sami o tom odlučuju. Gospodine Srediću, Dediću, ponovit ću vam pitanje, Albin je otišao malo više na međunarodnu zajednicu. Dakle, odnosi Hrvatske i BiH, kako ih ocjenjujete i što tu može biti bolje? Sklopu diskusije prijeći na to pitanje, ali zbog prisutnih, kada je međunarodna zajednica reagirala suspenzijom Ustava i izmjenama izbornog zakona, tad je imala podršku HDZ-a. Danas, kada međunarodna zajednica razmatra da otkloni blokade, onda se priziva da ne smije to raditi. Ali u Dejtonskom mirovnom sporazumu je definisana uloga i mjesto visokog predstavnika. I on kao takav ima svoje nadležnosti i svoje odgovornosti. Kada je u pitanju Bosna i Hercegovina i Hrvatska, ovo što mi postavili pitanje, pa vjerujem, kad pogledate sve druge parametre, mi ćemo danas kroz različite panela govoriti o ekonomskoj saradnji, o perspektivama u svim segmentima kulture, ekonomije. Hrvatska u Bosni i Hercegovinu izveze duplo više robe nego što veze iz Bosne i Hercegovine. Znači ima suficit sa Bosnom i Hercegovinom preko 100%. Znači, naša robna razmjena je 8,3 milijarde na godišnjem nivou i to govori dovoljno koliko su proizvodi iz Hrvatske, njihove firme iz Hrvatske prihvaćene u Bosni i Hercegovini, kako vas doživljavamo kao komšije, kao prijatelji i tako dalje. 500.000 Bosanaca i Hercegovaca ljetuje godišnje na Jadranskoj obali i dolazi ovdje u velikog broja svojih prijatelja, rođaka i tako dalje. I Republika Hrvatska bi trebala biti naš prvi partner i vodilja ka Evropskoj uniji, a malo u toj svojoj ulozi zaštite Hrvata u Bosni i Hercegovini, da to ne bude samo prioritet. Sad u ovoj situaciji postavlja se kao prioritet izmjena izbornog zakona, a mi smo došli u situaciju da nam ne funkcioniše država. Znači moramo stati zajednički i riješiti funkcionalnost države, da ovo što kolegi su rekli ranije, Ustav, zakoni Bosne i Hercegovine se moraju primjenjivati, a mora se rješavati pitanje izbornih zakona. Tako kažete, trebala bi biti, znači da još nije vodilja prema Europi. Pa Hrvatska različita, evo sad u ovoj situaciji sa Dodikom. Nisu jasni stavovi kada je u pitanju HDZ u Bosni i Hercegovini. Jedan i drugi na pitanje odnosima Hrvatske i BiH, zapravo ste nekako došli do HDZ-a BiH. Znači li to da put od Sarajeva prema Zagreba nužno ide preko Mostara danas u praksi? Tako dođe. Mi smo Sunsko-Savskog kantona i vjerujem da dijelim mišljenje premijera i načelnika. Voljeli kada bi predsjednik vlade, gospodin Plenković, posjetio Sunsko-Savski kanton, posjetio neke naše općine. Dobro došao je i imali bi
sigurno šta i reći i pomoći jednim drugima, pogotovo građanima koji žive u pograničnom dijelu, jer oni najbolje znaju 1991. i 1992. kakvi smo bili, kakve smo komšije bili, kako smo sarađivali, kako smo pazili jedni na druge i da jednostavno ta spona, i vjerujem da je ova konferencija jedan od puteva kako da te odnose učinimo bolje. Evo, baš ću se nadovezati sada s vama, premijeru Hušiću. Koja su to područja suradnje koja bi se mogla razviti s obzirom upravo na specifičan položaj Mursko-Savskog kantona, dakle uz samu granicu Hrvatske, najzapadniji dio Bosne i Hercegovine, sami ste rekli prometno, vremenski bliži vam je Zagreb od Sarajeva. Ovako, kako sam u uvodu i rekao kad sam na samom uvodu kad smo otvarali ovu konferenciju, ja sam rekao konačno, dakle, da se na neki način pozabavimo životno važnim pitanjima, pored ovih svih političkih o kojima smo govorili u samom uvodu, već gotovo neki sat vremena. Mislim da svi mi građani, mi koji smo najdirektnije u komunikaciji s ljudima koji vodimo tu lokalnu politiku, da li je ona u općini ili u gradu, mislim da najbolje znamo šta su interesi tih ljudi. Dakle, njih previše, naravno da svi mi generalno volimo svoju zemlju i da razmišljamo o tome, o njenoj budućnosti i kad ona dođe u neku krizu kao što je sad, naravno da smo zabrinuti. Ali s druge strane, ovo što govori gradonačelnik grada Bihaća, zabrinutost je, iako mi u mjesecu maju nismo imali dovoljan broj turista na prostoru grada Bihaća, koji je inače u tom periodu zaista, njegovi smještajni kapaciteti budu gotovo puni u mjesecu maju, junu i tako dalje. To su stvari koje trebamo razgovarati sa našim susjedima. Imamo zaista vrlo dobre odnose, da ne kažem odlične na prostoru Mursko-Savskog kantona, posebno sa Hrvatima na prostorima Mursko-Savskog kantona. I ja stalno govorim, ja i ovaj gradonačelnik Bihaća mi je svjedok, da stalno i sa vjerskim zajednicama na prostoru kantona i grada Bihaća razgovaramo se na sve ove teme i pokušavamo naći sagovornike i ambasadore za našu priču u Republici Hrvatskoj i preko njih. I svojim ličnim primjerima pokazujemo zaista da na gajenju jednog suživota na tim prostorima, između ostalih stvari se možemo ekonomski i na svaki drugi način povezati u interesu svi u nas. Malo prije gospodin Dedić govori o tome kolika je naša robna razmjena. S druge strane, vi imate ljude koji svakodnevno putuju s posla na posao u Republiku Hrvatsku i na Mursko-Savski kanton. Imamo velike probleme na graničnim prijelazima. To stalno potenciramo to pitanje. Možete nam malo detaljnije reći o toj prometnoj povezanosti? Što tu može biti poboljšano? Čuo sam da se satima zna čekati na ulazak u Hrvatsku. To su enormne gužve. To najbolje znaju ovi ljudi koji putuju u Bosni i Hercegovini, koji u Bosni i Hercegovini ulaze petkom i čekaju po nekoliko sati na 2 ili eventualno 3 granična prijelaza. Ako se uzme ovaj granični prijelaz Hadži Potok i Vovolja, kako se kaže, znači to su sati čekanja. I to je jedna velika frustrirajuća priča za sve naše ljude i zasigurno ubijeđeni smo da bi ta komunikacija, da bi promet ljudi i roba bio puno bolji. Da mi imamo uređenije ili veći broj graničnih prijelaza. Ja sam evo sticajem okolnosti, samo ću ispričati jednu stvar, neki dan lično. Putovao sam prošle sedmice u Gavelu, mali jedan gradić u Bosni i Hercegovini, i kad silazite sa autoputa kojeg se vozite, izađete na Gornjoj Ploči, putujete prema Pločama, silazite, dobijete tablu za Metković, vi siđete na toj tabli i 2 puta u 10 km pređete preko graničnog prijelaza i nikog živog nema na tim graničnim prijelazima. Dakle, bez ikakvih problema vi na tom prostoru pređete granicu i nemate apsolutno nikakvih problema. Tu treba progovoriti otvoreno o tome. Da li se ti granični prijelazi smišljeno su otvoreni na prostorima gdje u većinskom dijelu žive Hrvati u Bosni i Hercegovini, koji se uslovno rečeno ne moraju gužvati na granicama? Ili se ovakve gužve namjerno prave na prostorima gdje su, da kažem, etnički ili kako god hoćete, 95% žive Bošnjaci na prostorima Mursko-Savskog kantona. Znam da je gužva u Metkoviću svako ljeto isto velika. Pa evo i na Doljane sam prelazio, dakle to je bilo svega 10-ak vozila ispred mene. Dakle, hoću vam reći jednu drugu stvar. Mi imamo Kad govorimo o graničnim prijelazima, to je ipak pretpostavljam nadležnost države. Dakle, u redu, s hrvatske strane. Evo, ambasador se javlja, Ministarstvo sigurnosti, pretpostavljam. Dakle, to je nešto što bi trebalo rješavati
s vijećem ministara, tražite li vi nešto po tom pitanju? Vjerojatno nije samo stvar do Hrvatske, nego i do Naravno, Vijeća godinama se vodi godinama se vodi, naše lokalne zajednice su radile na tome, stalno su govorili, pisali svim relevantnim institucijama i obraćali se u državi Bosne i Hercegovine na tu temu i to je jedan od naših gorućih problema. Dakle, ako želimo ovu ekonomsku saradnju, ako želimo bolju povezanost, pa valjda na tom putu ne bi trebalo biti ovakve vrste prepreke. I sjećam se da je Dodik pitanje podrške Pelješkom mostu vezao sa mostom u Bosanskoj Gradišci, isto iz ovih razloga, da bude manja gužva. Dakle, to su neke možda teme baš za državni nivo. Evo, To su teme koje zanimljuju građane Bosne i Hercegovine, Unsko-Sanskog kantona. Ove teme, naravno, političke su vrlo bitne, kao što sam rekao malo prije na početku. Naravno da smo zabrinuti za Ovo su životne, da. Ovo su životna pitanja koja zanimljuju građane. Gospodine Dediću, htjeli ste nešto dodati? Samo zbog prisutnih da pojasnim situaciju. 2013. godine Bosna i Hercegovina je sa Hrvatskom potpisala ugovor o graničnim prijelazima. U tom ugovoru su samo definisana 2 granična prijelaza prve kategorije, jedan na sjeveru Bosne Gradiška i na jugu, to je Biječ. Tog momenta naš Izačić je postao druga kategorija graničnih prijelaza i sve robe nismo mogli prevoziti preko Izačića. Zahvaljujem se ovom priliku našoj ambasadorici, gospođi Bajtal, koja je pokrenula sa svoje strane inicijativu prema predsjedniku vlade, gospodinu Plenkoviću, a ja sam kao zastupnik u predstavničkom domu u martu mjesecu podnio inicijativu koju smo prihvatili i zadužili vijeće ministara do narednih 6 mjeseci. Definišu se još dodatna 3 prijelaza, to je Izačić, Svilaj i Šamac prve kategorije i da ostali ovi malogranični prijelazi koji nama život znače u Unsko-Sanskom kantonu za naše ljude koji rade u Hrvatskoj, Sloveniji i Zapadu, da imaju onaj bolji promet i sve ono što treba. Tako je to sad dogovoreno da i tako budu. Mi smo zadužili naše vijeće ministara da narednih 6 mjeseci se izmijeni postojeći ugovor. Ambasadorica je u toku po pitanju te aktivnosti. Naš zastupnik Hodžić također radi na tome i vjerujem, možemo zajedno pozvati sve konferencije, sve one koji mogu pomoći. 1000 kilometara dugu granicu, samo 2 prijelaza prve kategorije uistinu djeluje jako malo, mislim, i nedovoljno. Pitanja za gradonačelnika Cazina i Bihaća je zapravo isto, kako tu može biti bolja lokalna suradnja sa županijama i gradovima s hrvatske strane Une? Prije svega treba poći od činjenice da, kao što je Armin rekao u svom uvodnom obraćanju, zastupnik Hodžić, da mi živimo jedni sa drugima. I prije rata, naravno, i Slunja su, a i sad ljudi iz tog područja dolaze u određene potrebe obavljati u Cazinu, Bihaću i tako dalje i obrnuto. Iz tog pograničkog dijela prije rata, naravno, da su dom zdravlja Slunj su išli naši. Znači, sugrađani bili mi bliže nego u Cazin ići, tako dalje. Dobro se poznajemo i mislim da u tim lokalnim odnosima postoji dobar temelj zaista da se na jednim dobrim osnovama razvije još jedna dublja suradnja. Imamo jednu pozitivnu emociju i rekao bi jedno nasljeđe i 90. mi smo 1991. godine prihvatili prognanike iz Slunja i okolnih mjesta preko 20.000 ljudi, Bihać, Cazin, Kladuša. Za te ljude smo falsificirali lična dokumenta, Lupovce i oni su na takav način uz našu pomoć naših kuća, porodica smješteni su bili naše kuće prebačeni nazad u Hrvatsku. Postoji i obilježje, naravno, to nas je obilježilo, lokalni ljudi to naravno znaju. Mislim da je ta činjenica govori da postoje duboke pozitivne veze, naravno ljudske, među nama i naravno te se veze i održavaju. Prekogranična suradnja je naravno bitna. Evo, jučer sam potpisao jedan akt sa jednom agencijom koja je sjedište u Karlovcu za jedan prekogranični projekat. Tako da mi kandidiramo projekte. Moramo više, Hrvatska nam zaista može biti vodilja jer nama treba znanje.
vaše iskustvo ovdje u Republici Hrvatskoj, da što bolje obučimo svoje timove i da ljudi mogu onda da budemo što spremni kada otvorimo pregovore, kad nam se otvori određeni fond. Znači, sva su pitanja bitna. Ja vodim grada i vodim i stranku, tako da bitno je i jedan put prema Rakovici je bitan, Tržačka raštela, Rakovica, tu imamo mogućnost za jedan dobar granični prelaz, samo da uradimo 6-7 km. Što se tiče graničnih prelaza i naše vlasti, što se mene tiče, pod sumnjom. Ja mislim, ja sam dugo gradonačelnik Cazina i puno puta sam pisao i puno puta su zastupnici u parlamentarnoj skupštini postavljali ta pitanja. Mislim da je naše vlasti isto nisu sada dovoljno na tom pitanju radile, nisu nas izvijestile i nismo došli do razine da možemo reći dobro, evo Hrvatska nije zainteresirana. U Bosni i Hercegovini ima preko 60 graničnih prelaza. U Unsko-Sanskom kantonu ima samo 2. Samo 2. Jedan povremeno, Bogovolje, Hadži Botovo. Otvori se, zatvori se. Ima Užebić, na Užebić imao neku šumu, ide gore, niko ne koristi s tim prelazom. Prema tome, znači, ima tu krivice, ali evo to pitanje, ako je pokrenuo s ovo, znači, aktualno vijeće ministara i ministri moraju uzeti aktivniju ulogu da zaista razgovaramo na tu temu. Ima i međudržavno povjerenstvo komisije za granične prelaze Bosne i Hercegovine, Republike Hrvatske. I ovako ja vrlo jednostavno, ja se uvijek postavim pitanje. Kako niko nije sa naše državne strane nekad rekao, pa dobro, nećemo otvoriti u Neumu, ovamo, onamo, tamo na Savi ili prema Srbiji, ako ne otvorimo u Unsko-Sanskom još 2 granična prelaza u 3. To je pitanje za vaše političke predstavnike. Neko to nije iskoristio. Znači li to da Unsko-Sanski kanton Znači ovdje dobro? Ako nećeš biti malo jači, pa ponekad očito je bezobrazan, u nas ima bezobrazluka puno u ovome političkog djelovanju, očito da nećeš ništa ostvariti, jer fali nam manira. Znači, mi pregovaramo o Ustavu i zakonu, mi moramo imati ustavni okvir, ne možemo razgovarati o svim stvarima. Ne možemo mi sad, mi imamo jednu veliku krizu, mi ćemo se boriti da ne ostavimo bez zemlje. Ako mi stvari pojednostavimo i svedemo na naše odnose samo na izborni zakon, to je stvaranje pretpostavki i targetiranje Bošnjaka i oni koji smatraju da puno drugih stvari uz izborni zakon moramo riješiti u Bosni i Hercegovini da bi bilo normalniju zemlju. To nije dobar temelj za razgovor o suštinskim pitanjima u Bosni i Hercegovini. Znači, tamo neki pokvareni u Sarajevu negdje, oni tako iz čiste volje rade to nama. Međutim, Dodik i Čović su u neku ruku u ovoj sad situaciji. Oni su kontraargument. Jer u biti ova blokiranja da funkcionira vlada i parlament državni je glavni argument da u stvari svi imaju sve mehanizme. Osim samo izbora člana predsjedništva, koji je produkt Vašingtonskog i Dejtonskog mirovnog sporazuma, kao ustavna kategorija. Ono za što se zalaže jeste sljedeće. Mi nikada ispod Dejtona, samo iznad, samo bolje. Znači, sad HDZ može blokirati, može SNSD blokirati. Znači, u Bosni stvari moraju dodati s konsenzusom. Znači, s tog aspekta političkog utjecaja niko nije ugrožen. Znači, niko nije ugrožen. Mi sad imamo blokade, imamo nemogućnost da na državnoj razini zaslučimo tu secesionističku, neustavnu politiku Dodika i imamo blokade. Prema tome, svi imaju mehanizmi. Naš ustav nudi mehanizme, imamo domove naroda, imamo entitetsku većinu, imamo predstavnički dom. I ponekad se pitamo da li nama uopće treba predstavnička demokratija, jer domovi naroda vrlo često imaju jači utjecaj od utjecaja parlamenta gdje sjede zastupnici koji su direktno birani voljom građana.
A u domove naroda može biti izabran čovjek, delegat, koji uopće nije bio na izboru, koji nema uopće izboru. Da, vidjeli smo tu domovima naroda pa se događaju od izbora do izbora čak i promjene nacionalnosti, ali to je sad druga tema. Gospodine Sejdiću, vratit ću se ipak na ovu lokalnu. Dakle, od Bihaća do Zagreba koliko sat i po ako se na granici ne čeka. Evo, ja ću... Vi imate sigurno, koliko ja znam, veliku dijasporu koja radi diljem Europske unije. Kolike su tu neke mogućnosti daljnjeg razvoja suradnje od Bihaća i glavnog hrvatskog grada? Pretpostavljam da toj dijaspori zagrebački aerodrom je nekako najbliži ako idu doma za praznik avionom, a ne autom. Pa evo, ja ću pokušati opet stvar malo vratiti ovamo nekako u ovaj stvarni život i s problema s kojima se naši sugrađani i naša dijaspora, kao što ste rekli, vrlo često susreću. Ja sam prošli petak bio u Zagrebu i putovao nazad za Bihać i trebalo mi otprilike sat i po, dva, od ovisnosti kako ko vozi i da li ima nekih prometnih ograničenja. Ali moram reći da sam se vozio nekih 2 sata i onda sam na 5-10 km od kuće čekao još 2,5 sata. Dakle, bila je užasna gužva na granici i mogu reći da sam još prilično dobro prošao jer ljudi čekaju po 4-5, nekad i 6 sati u ljetnom periodu, što je zaista nezamislivo. Dakle, nezamislivo je da neko iz Minhena putuje 6 sati do granice, do Izačića i onda na granici čeka još 6 sati. Dakle, mogao bi se vratiti nazad u Minhen, a kuća mu je malte ne vidi je preko granice tamo ko živi na Izačiću. Tako da to su stvari s kojima se naši sugrađani, dakle svi mi tamo susrećemo vrlo često. I nisu to samo ljudi s one strane granice, to su ljudi i s ove strane granice. Dakle, ljudi koji iz Slunja, to je govorio i gospodin Ogrešević, iz Rakovice, iz Korijenice, koji dolaze u Bihać, dolaze svaki vikend i zaista se također suočavaju s tim gužvama. Da ne govorimo o činjenici da mi želimo graditi i s jedne i s druge strane granice turizam. Evo, Plitvice su ga poprilično izgradili, 2 miliona ili približno 2 miliona posjetlaca godišnje je jedna impozantna cifra. Mi u nacionalnom parku bilježimo negdje otprilike oko 200.000 posjetilaca. Sad zamislite kad vi morate nekom objasniti koji je posjetio Plitvice, hoće da dođe u Bihać, onda mu kažete evo ćemo otići u Bihać, kaže pa hoćemo, a moramo čekati na granici 4 sata. On kaže evo nećemo, ajmo radije u Zadar. Jel me razumijete? Dakle, to su stvari s kojima se zaista, ne samo dakle, mi kao građani s jedne i s druge strane granice suočavaju se brojni turisti koji bi došli posjetiti i ljepote i s jedne i s druge strane granice i u zavisnosti od toga u kom momentu se nalaze, s koje strane ne mogu preći na ovu drugu jer moraju čekati po 4-5 sati. Također, dakle, naša dijaspora koja dolazi, koja želi doći kući, ljudi koji posjećuju svoje domove 4-5 puta godišnje, sad u zadnje vrijeme dođu 1 ili 2 puta, zato što im je nenormalno čekati toliko dugo na granici. Vjerujem da postoji jako puno prostora za pregovore i zaista čudi činjenica da od 2013. od kad smo potpisali sporazum koji je spominjao i gospodin Dedić sa Republikom Hrvatskom o graničnim prijelazima, do danas, dakle do 2025. godine, niko se nije sjetio da preispita taj sporazum, da kaže evo ok, ajde da razmislimo, ne samo Unsko-Sanski kanton, područje cijele Bosne i Hercegovine koji graniči sa Republikom Hrvatskom, dakle mi najdužu granicu imamo sa Republikom Hrvatskom, Republika Hrvatska najdužu granicu ima sa Bosnom i Hercegovinom i da mi imamo samo nekoliko, odnosno da imamo 2 granična prijelaza prve kategorije i da imamo samo još nekoliko na koja se može ući. Mi na području Unsko-Sanskog kantona, pored ovih zvaničnih, dakle, pored Izačića i Maljevca i povremeno Hadžinog potoka, evo Užljebić, ako kažemo da ga koriste uglavnom Bišćani i turisti, ali imamo i Tržačku raštelu, granični prijelaz koji je u funkciji, dakle on je funkcionalan, može se koristiti, mogao bi se koristiti ako ništa drugo za lokalno stanovništvo. U Velikoj Kladuši postoji još jedan granični prijelaz koji bi se mogao koristiti za lokalno stanovništvo, čime bi se rasteretili te mogućnosti. Nekad je vladala
fama oko tog sporazuma, odnosno govorilo se, znate, Hrvatska je ušla u šengenski prostor, sad su to drugačija pravila i tako dalje, međutim i tu dilemu smo otklonili. Dakle, ja sam zaista lično tražio odgovore i kod europske delegacije, odnosno u uredu europske delegacije u Sarajevu, i oni su rekli šengenski prostor nije prepreka bilateralnih odnosa između dvije zemlje. Dakle, ovaj sporazum koji mi imamo sa Hrvatskom, to je naš osnov uređenja graničnih prijelaza. Ništa. Evo, imao sam već jedan, još jedan. Dakle, taj sporazum već je, da. Taj sporazum, zaista mislim da je vrijeme da otvoreno o njemu razgovaramo i mislim da delegacije s obje strane granice mogu biti dobar put da se dođe do nekog boljeg rješenja i da dođemo u konačnici do cilja, a to je da olakšavamo prelazak i našim ljudima s jedne i s druge strane granice i turistima koji nas posjećuju i dijaspori našoj, jer to su dakle pitanja koja opterećuju prije svega nas u lokalnim zajednicama, onda naravno na svim ovim višim nivoima vlasti. Također, pitali ste za prekograničnu saradnju, da ne bude sad da je sve ovako prilično sumorno i tmurno. Ja moram pohvaliti zaista i gradsku upravu grada Bihaća, ne zbog činjenice što sam ja gradonačelnik, nego zbog činjenice da sarađujemo već u okviru prekogranične saradnje i sa Karlovačkom županijom, gradom Karlovcem, gradom Slunjem, Zadarskom županijom, Ličko-senjskom županijom u okviru Interreg projekta prekogranične saradnje. Riječ je o predpristupnim fondovima Europske unije koji finansiraju projekte lokalnih zajednica Hrvatske, Bosne i Hercegovine i Crne Gore. Trenutno smo u 2 projekta aktivno, dakle koji su odobreni već. To je projekat Recirkl koji se odnosi na odgovorno upravljanje otpadom sa Zadarskom županijom, gradom Zadrom. Vrijednost tog projekta je oko 1.300.000 eura i projekat Smart Pekarb, smanjenje ovih izduvnih plinova, odnosno riječ je o obnovljivim izvorima energije, a u tom projektu mi instaliramo solarnu elektranu na zgradi gradske uprave grada Bihaća i novi sistem grijanja putem toplotnih pumpi, čija vrijednost je preko 2,8 milijuna eura, dakle ukupnog projekta koji se realiziraju u drugim lokalnim zajednicama. Također, zajedno sa gradom Otočcem, našom turističkom zajednicom, privrednom komorom Unsko-sanskog kantona, u pripremi je i projekat prekogranične saradnje u promociji kulture Japoda, naroda koji je naseljavao područje od Ogulina, Like do Pounja. I ovo je jedna poveznica koja govori da smo mi oduvijek naseljavali prostor s jedne i s druge strane granice. Dakle, historijska promocija Japoda kroz jedan virtualni muzej. Dakle, radimo jako puno tih projekata već i koristeći ove predpristupne fondove Europske unije i mislim da je to jako dobra stvar. I da ćemo mi u tome i nastaviti, da će toga biti i više kako se mi budemo približavali i ovim procesima integracije u Europsku uniju i jednog momenta kada otvorimo pregovore sa Europskom unijom, bit će još više fondova dostupno, što znači da ćemo i mi iz lokalnih zajednica imati mogućnost realizirati više tih projekata. Međutim, ono gdje se opet vraćamo u realnost jesu ovi problemi s kojima se suočavamo svakodnevno. Mislim da je jedan od njih upravo i ova povezanost, odnosno prelazak preko granice, da ne govorimo o činjenici da se već 2 decenije unazad, a možda i više, govori o brzoj cesti koja bi trebala povezati Novo Mesto, Karlovac, Veliku Kladušu, Cazin, Bihać. Dakle, mi sad već radimo s one strane granice tamo ubrzano na realizaciji tog projekta. Ja se iskreno nadam da će i sa ove strane granice se raditi na tome da se povežemo bar do Karlovca, da onda budemo spojeni kao Unsko-sanski kanton na mrežu europskih autoputeva i to je nešto što mi želimo. Mislim da tu ima jako puno prostora da surađujemo, da je to u interesu obe države i da na tome trebamo svi zajedno raditi. Evo, kada su taman lokalni izbor, moram priznati da nitko ne spominje tu cestu, tako da ne znam, hoću uzeti sobe slavljati. Pa evo, ali autocesta do Siska je gotova, pa možda to koliko toliko... Znam je ova prema Velikoj Kladuši, značimo puno više. Gospodine Hodžiću, htjeli ste nešto dodati, ujedno mi recite,
Evo, spomenuo je suradnju preko tih nekih fondova Europske unije za prekograničnu suradnju, ali zapravo ispostavilo se da Unsko-Sanski kanton tu ima manje šanse kandidirati se od nekih drugih kantona u federaciji. Kako to? Da, nažalost nema uopće šansu, ali bi se zadržao na graničnim prijelazima koje držim dominantnim trenutnim problemom, jer iz njega proizlazi i derivira se sve ostalo. I kada pričamo o ekonomiji, i kada pričamo o turizmu i tako dalje. Jedna anegdota koja je lične naravi, ali oslikava ovo što su kolege govorile. Ja sam prije nekoliko mjeseci putovao upravo u to područje službeno i imali smo najavljen prelazak granice. U povratku, unatoč toj najavljenom prelasku granice, mi nismo imali teorijsku mogućnost da priđemo granici zbog količine automobila i ljudi koji su tamo bili. Međutim, u jednom momentu ja sam se okrenuo oko sebe i kad čekate, jer nemate šta drugo raditi, još nemate ni internet jer ste u roamingu, onda sam malo gledao, dakle, tamo se doslovno odvija jedan čitav život, dakle, ljudi idu, traže sada hranu, okrjepu, djeca, dakle, imaju potrebu, majke, preslače pelene djeci, dakle, čitav jedan komplet. Nakon toga, ja sam uopće odustao od pokušaja prioritetnog prelaska i iskreno bilo me sramota da ja prelazim granicu prije tih ljudi koji čekaju po 5-6 sati s djecom, otkazali smo sve ostalo, čekali smo, dakle, cirka 3 do 4 sata. Dakle, iz današnjeg poimanja svijeta, vremena, ubrzanog doba, tehnološkog napretka, nezamislivo je da se na bilo kojoj granici u Europi čeka 3 do 4 sata. A ovdje je to onako, koliko sam u razgovoru s ljudima vidio, postalo normalno. Pa onda kaže, ako čeka sat do 2, to je kao dobro, to se smatra već ono, dobro si kao prošao. Međutim, to je obostrana sramota, barem ja to tako poimam, i mislim da bi i za Hrvatsku i za Bosnu i Hercegovinu bilo važno da se to pitanje riješi. Prvi put kad sam sudjelovao kao saborski zastupnik na aktualnom prijepodnevu, uputio sam pitanje ministru Grlić-Radmanu upravo na ovu temu. I vjerujte, nikada u životu nisam doživio, nakon što je to objavljeno na društvenim mrežama, toliki broj poruka, komentara i slično od ljudi, što svjedoči koliki je taj interes i o kojoj mi u principu populaciji pričamo. Jer svi ljudi koji dolaze iz dijaspore, nebitno da su iz Slovenije, Austrije, Njemačke, se slivaju u principu na ta dva granična prijelaza. Ovo pitanje koje ste spomenuli je isto tako jedno od pitanja koje je otvoreno i koje je problematično. Dakle, postoji natječaj Ministarstva regionalnog razvoja EU fondova koji se svake godine objavljuje i koji tematizira prekograničnu suradnju. Primjerice, dakle, postoji općina sa hrvatske strane, postoji općina sa bosansko-hercegovačke strane koje imaju zajednički projekt, da li u oblasti infrastrukture, da li u oblasti kulture ili bilo kojeg drugog polja, i one dobivaju sredstva koja mogu zajednički koristiti. Međutim, tamo su vam navedene sredine iz kojih imate pravo kandidirati projekt. Sa bosansko-hercegovačke strane navedeni su svi pogranični kantoni, plus navedeno je i Sarajevo, kao glavni grad, navedeni su recimo i Derventa, Prijedor i sl. Međutim, nema Unsko-Sanskog kantona. To je bilo moje prvo pitanje ministru, sada bivšem ministru Erliću, koji je doista, evo, gospodin Meškić je bio na tom sastanku, pa može to posvjedočiti, bio je zainteresiran i spreman da se to pitanje riješi. Službeni odgovor koji sam ja dobio je bio taj da na području Unsko-Sanskog kantona nema dovoljan broj Hrvata, odnosno da nema dovoljan broj organizacija koje okupljaju ljude koji su Hrvati. Međutim, u ovom smislu kada govorimo o prekograničnoj suradnji, dakle ona je državna. Ona nema veze sa narodima i ona nema veze sa nacionalnostima. Dakle, sad imate paradoksalnu situaciju da općina Topusko radi prekograničnu suradnju sa Širokim Brijegom. Dakle, to je trenutno na sceni, a ima recimo, ne znam, Veliku Kladušu gdje ljudi malo te ne idu svaki dan popiti kafu. Dakle, to nema smisla. To je pitanje koje sam ja postavio i premijeru, dakle, na jednom od naših koalicijskih sastanaka. Ono što sam vidio do sada da to nije bilo adresirano. I generalno htio bih reći dvije rečenice apropo svega ovoga što smo mi govorili. Nažalost,
ovakvih događaja kakav je danas, ova konferencija koja nas je sve okupila da razgovaramo, ispravite me ako riješim jer ja sam nešto mlađi, ali toga nije bilo do sada. Dakle, mi nismo mogli prenijeti ljudima što je problem. Ja sam znao što je problem kad ja odem kod Elvedina, kod Nermina, kod Nijaza, kod Šemsudina, Jasmina ili bilo kojeg načelnika i kad oni meni to kažu. Ali problem je kad to ljudi ne znaju. Onda ljudi mene gledaju u Saboru, kažu vidi njega, on se bavi graničnim prijelazima, šta to njega brige, što on ima s tim. Međutim, to je itekakav problem. Ovdje imamo velik broj ljudi iz Vojnića i Cetingrada koji žive u tom području i oni svakodnevno svjedoče tome gdje imaju recimo nekretnine, gdje se brinu o svojim roditeljima ili djeci koji imaju potrebe i idu svaki dan, ne znam, u Veliku Kladušu ili bilo koji grad i oni, pazite, sad moraju recimo čekati po par sati ili su izloženi nekim birokratskim procedurama koje su nepotrebne. To je jedna od prioriteta, jedna od stvari koje je itekako i prioritetno potrebno riješiti. Da, moram reći, prvi put čujem da kriterij bude broj Hrvata u nekoj općini ili kantonu, jer to je riječ o europskim fondovima. Hrvatska surađuje s mađarskim županima, pa očito broj Hrvata nije uvjet. Ih jer niti nema. Kad govorimo o granici, graničnim prijelazima, gospodine Hušiću, čuli smo sad puno stvarnih iskustava, puno se čeka, samo 2 službena prijelaza, ali puno onih neslužbenih. Znate na što ciljam. Dakle, veliki problem te migrantske balkanske rute, sad je čini se malo smanjen pritisak, ali evo sve do unatrag godinu dana, to je čini se bio velik problem kako za Hrvatsku posebno i za vaš kanton. Činjenica je da mi zadnjih nekoliko godina imamo taj problem s migrantskom krizom i da i u tom dijelu je izuzetno bio prisutan manjak komunikacije. Dakle, opet pričamo o komunikaciji 2 susjedne države. Međutim, ono što ja mogu danas reći, to je da je, ako se to uopšte može sada već nazvati migrantskom krizom, da je on apsolutno, kad je u pitanju Mostarski kanton, evo, uslovno rečeno pod kontrolom, obzirom da mi trenutno na kantonu imamo negdje registriranih, čini mi se jučer je bilo negdje oko 150 trenutno migranata, što je u odnosu na raniji period i na ono što se dešavalo, kad je u pitanju Mostarski kanton, posebno grad Bihać, zaista danas, da ne kažem, zanemarivo. I s druge strane, ti ljudi i sve ono što se dešavalo kad je u pitanju migrantska kriza se moralo koordinirati, dakle, i mislim da trenutno u tome svemu tereti prije svega podnijeli su najviše lokalne zajednice u tom periodu i bilo je prisutno zasigurno jedno veliko nesnalaženje državnog aparata kad je u pitanju država Bosna i Hercegovina. I to su opet ove sve priče po kojima mi pričamo o toj pravljenju jedne prilika nefunkcionalnosti države Bosne i Hercegovine, jer vama je uvijek pitanje ko vam vodi to ministarstvo sigurnosti, ko vam vodi ured u ovim odnosima sa strancima i sve se to nekako na neki način dešavalo na prostorima Mostarskog kantona, onda smo imali između ostalih stvari i jedno veliko nerazumijevanje i od susjedne države i svjedoci smo i mi i vi ovdje u Republici Hrvatskoj raznih scena gdje smo mi između ostalih stvari to mogli vidjeti naravno i na društvenim mrežama i na televiziji, dakle jednog nehumanog ophođenja prema tim ljudima. Građani posebno grada Bihaća su podnijeli jedan ogroman teret u čitavoj toj migrantskoj krizi. Dakle, radili su jednim nehumanim uslovima u kojima su ti ljudi bili. Danas je to potpuno jedna drugačija slika, jedno potpuno uređeno pitanje, prije svega, evo, zahvaljujući ljudima, prije svega ponovno govorimo o tom lokalnom nivou koji su zaista mimo svojih nadležnosti činili nadljudske napore da ono što uslovno rečeno mi kažemo budu ljudi prema tim ljudima koji su ne svojom, slobodno mogu reći, voljom završili tu gdje su završili ili zapeli. Njima nije cilj bio Mostarski kanton, njima nije bio cilj Bosna i Hercegovina, oni su imali svoju rutu gdje su željeli i neki su stigli na te destinacije. Međutim, mi sami na Mostarskom kantonu u početku i naši građani mogu reći da se nismo apsolutno snašli u svoj toj priči. Imamo često običaj putovati, otići u neke druge zemlje, posebno u Italiju. Ja mislim da je izraženija, skoro sam bio u Napolju, da je izraženija migrantska kriza u Napolju nego u bilo kojem dijelu Bosne i Hercegovine. Italija je prva na udaru. Ljudi vam brutalno leže po cesti, ljudi vam leže u parkovima, bez ikakvog nadzora. Svjedočim sam jednoj brutalnoj krađi na željezničkom kolodvoru ili željezničkoj stanici gdje se otima torba jednoj djevojci. To je čitava trka, dakle, kroz grad i to je Evropska unija. Međutim, o tome se naravno ne priča
o tome se manje priča, o tome se gotovo ne vodi, da ne kažem, neka javna polemika. Međutim, ono što smo mi imali na Unsko-Sanskom kantonu, jedan nenormalan pritisak, dakle, migrantske krize. Ja mislim da su građani Unsko-Sanskog kantona, prije svega, slobodno mogu reći, položili taj test ljudskosti. Sa druge strane smo imali situacije na granicama gdje smo brutalno nalazili ljude mrtve u Korani, ne znajući kako su završili u Korani, gdje smo i dan danas na našim grobljima ili mezarima imate pod NN neidentificirane ljude koji leže u Bihaću, gdje ne znamo kako se to sve desilo, gdje to još uvijek nije rasvjetljeno. A svjedočili smo to jednoj brutalnosti koja se dešavala na granici sa Europskom unijom i prema tim ljudima. Dakle, međutim, evo, državni aparat u državi Bosni i Hercegovini je, uslovno rečeno, zahvaljujući prije svega inicijativama sa lokalnih nivoa proradio. I vi danas imate uređene kampove i u gradu Bihaću, jedan potpuno normalan ljudski odnos prema tim ljudima koji su na tom putu stradanja, ne svojom, slobodno mogu reći, voljom, ali oni danas su tretirani, uslovno rečeno, ne uslovno, tretirani su prije svega kao što su tretirani svi građani grada Bihaća, baš kao ljudi u tom gradu, i to je jedna pozitivna slika, slobodno mogu reći, i zahvaljujući gradonačelniku i svim ljudima, jer se šalje jedna potpuno drugačija slika u odnosu na ono što je bilo na samom početku. Tako zaključno, vratio bi se na odnose Hrvatske i Bosne i Hercegovine. Gospodin Ogrešević u jednom trenutku rekao kompleksni odnosi, nekad dobri, nekad loši, ali evo ove godine u kolovozu bit će 30. obljetnica akcije Oluja koja je bila jako značajna upravo i za grad Bihać i za Unsko-Sanski kanton, jer je označila u suradnji Hrvatske vojske i armije BiH 5. korpusa deblokadu nakon 4 godine tog područja, pa rekao bih i spriječila novu tragediju Srebrenice koju će mjesto obilježiti 30. obljetnicu ove godine. Može li ta suradnja iz te 95. iz tog vrućeg kolovoza biti možda neki primjer, uzor i za današnju suradnju dviju država u, naravno, prilagođenom mirnodopskom vremenu? Pa evo, gospodine Ogreševiću, možete vi prvi već ste uzeli mikrofon. Pa ja sam rekao da je kompleksna zato što je, vjerovatno, nama je Hrvatska možda i najznačajnija zemlja s kojom trebamo surađivati, mi smo sudbonosno, sudbinski, znači vezani, to uopće nema nikakve dileme. Moramo biti malo iskreniji jedni prema drugima. A na toj iskrenost onda možemo i graditi i odnos i rješavati ova politička otvorena pitanja. Ja mislim da se Hrvatska treba starati ne samo za poziciju Hrvata, nego svih građana Bosne i Hercegovine. Mene to malo boli kad Hrvatska na takav način vanjsko svoj politički cilj postavlja. Jer naravno da je loša percepcija, ako se stvara percepcija da su Hrvati ugroženi, majorizirani, u Bosni i Hercegovini to nije dobra percepcija, međutim ima više perspektiva i za dobar dogovor treba sagledati sve perspektive. O nekima je govorio gospodin Hodžić, znači sagledati iskreno, racionalno, zdravo, mance ti starih politika i ciljeva i okrenuti se, znači, Europskoj uniji. Nama je ključno, nama je pametno da surađujemo. Nema u biti uz sve probleme i tešku povijest, a i dobre primjere suradnje paralelno sa problemima, i 90. godina je bilo 100.000 izbjeglica, prognanih ljudi je bilo u Hrvatskoj, jel? 20.000 Bošnjaka, Bosanaca je bilo u Hrvatskoj vojsci, tako, u odbrani Hrvatske države učestvovali. Vidite da postoji puno dodirnih tačaka, ali moramo biti malo iskreni, moramo biti dosta iskreni. Možemo puno toga zajedno, znači, uraditi. Nema bliži, mi smo najbliži jednim drugima. To je jednostavno, znači, tako. Naravno, Hrvatska, nama je dobro i značajno što Hrvatska u Europskoj uniji i NATO-u, to su naši vanjsko-politički ciljevi. Hrvatska je demokratska zemlja. To je izrazito značajno za nas u Bosni i Hercegovini.
u kojoj se poštuje ustav i zakoni, gdje postoji određene norme i to je izrazito značajno u tom smislu. Zasigurno može poslušati kao primjer drugim zemljama bivše Jugoslavije. Nama bi od presudnog značaja bila demokratizacija Srbije i faktički i iskreno njihova odluka da baš hoće da budu članove Europske, znači unije. Da, mi smo bili u teškoj situaciji u kraju Usko-Savskom kantonu. Bili smo bez resursa, okruženi, nismo imali dovoljno hrane, lijekova, svega onoga drugoga. Borili smo se grčevito i mislim da taj sporazum i oslobođenje teritorije Republike Hrvatske i Bosne i Hercegovine je sinergetski. Nama je naravno Olujom smo oslobodili granicu, mislim povezali smo se sa ostatkom naravno svijeta, bili smo u okruženju, ali i peti korpus je držao 5 korpusa neprijateljski, znate, mi smo bili pozadinska podrška, jer ono što je bilo na Slunju na 95. na paradi, prvo je korišteno u agresiji na našu teritoriju. Ta se operacija zvala Mač ili Spržana zemlja i svi ti tenkovi i one rakete su bili usmjerene prvo na nas, zato što su očito obavještajni podaci govorili da se sprema Oluja i mi smo tad pobjedili, mi smo tad zaustavili tu agresiju. Tako da mi smo zajedno izborili se za slobodu, za tu najveću vrijednost. Puno toga smo zajedno, zaista ključne stvari, zajedno uradili i sad bi bilo zaista dobro da zajedno uradimo početak, učinimo sve da otvorimo pregovore, da Hrvatska pomogne kroz svoj utjecaj da izglasamo ove zakone, kad to moglo biti u idealnim uvjetima, i da nam pomogne u procesu proširenja, u procesu pregovora i što bržeg našeg ulaska u Europsku uniju. Jer mi smo okrenuti prema Hrvatskoj. I ima puno ljudi, političara i većinom i građani imaju dobru namjeru, što je naravno kad je u pitanju taj naš put i Bosna i Hercegovina. Evo i naša bošnjačka zajednica ovdje u Hrvatskoj možda također spona, jer smo dali značajan doprinos, kažem, i odbrani državi i razvoju. Moj djed je radio u Sisku, kad se željezara pravila i tako dalje. Tako te veze su, ima sad puno naših ljudi u Sisku, rodbine, Znači, možemo, puno je naših zajedničkih. Više onoga što nas spaja, manje onoga što nas dijeli. I ne trebamo dati kad neki pokvareni političari da zloupotrebljavaju to. Ljudi jedno pričaju, a radi stvari zbog nekih drugih stvari. Vraćamo se na onu iskrenost koju ste rekli. Hvala vam, gospodine Hušiću, vaša neka završna riječ. Može li ta bolja prošlost biti zalog za bolju budućnost? Pa ja ću ponovno potencirati ovu priču da je na prostoru Bihaćkog okruga, tog ratnog okruga, većina nas je ovdje, imamo neki status učesnika rata, zbog nekog malo više, nekog malo manje, zbog godina, pa mislim da smo i slobodno mogu reći relevantni da kažemo nešto o tom periodu u kojem smo živjeli kao sudionici svega toga. Dakle, mi smo ono što je stalno potenciramo vrlo važno kad su u pitanju odnosi sa Republikom Hrvatskom, da smo mi možda na tom teritoriju možda jedini imali zaista izuzetno dobre odnose sa Hrvatima na prostorima tadašnjeg Bihaćkog okruga. Dakle, sadejstvovali zajedno, radili sve te stvari skupa. I s druge strane i sama ta akcija Oluja 95. koja se desila, kojom je uslovno rečeno deblokiran Usko-Sanski kanton u tadašnji Bihaćki okrug, je itekako bila koordinirana sa svih strana i zasluge za sve ono što se je dešavalo, evo i gradonačelnik grada Cazin otprilike to rekao, dakle da je to bila naša zajednička priča. I ona je sigurno ima svoje utemeljenje, evo nakon 30 godina, slobodno se može reći o tome da je ona itekako dobro koordinirana. Stoga ono što mogu reći da na Usko-Sanskom kantonu vlada putem resornog ministarstva ove godine planira da između ostalih stvari ne da se uključi u organizaciju proslave Oluje, nego da postoji raspoloženje naših generala na prostoru Usko-Sanskog kantona, ljudi koji su učestvovali u svemu tome, da se pridruže obilježavanju te same akcije, možda je to po prvi put.
i da na neki način samim time, između ostalih stvari, na tu temu porazgovaramo. Da li je Unsko-Sanski kanton ili tadašnji Bijeljski okrug deblokiran zahvaljujući Hrvatskoj vojsci ili je to bilo sadejstvo naših zajedničkih snaga u tom periodu. Ja mislim da je bilo ovo drugo, jer veliki broj naših jedinica je bilo i u tadašnjem Petrovcu i kako se zove već gore, svim ovim prostorima oko Željeve. Zna se da je naš general Izetanović gdje je stradao, gdje je izgubio život. Dakle, sve su to prostori u Republici Hrvatskoj, što znači da je naša armija prisustvovala i bila tamo. Dakle, s te strane, mislim da ćemo mi ove godine razgovarati sa organizatorima Oluje i da ćemo uzeti učešće u svemu tome. 30 godina je ipak jedan značajan period, jedna značajna distanca za povijest, za historiju, kako hoćete, gdje se može relevantnije govoriti o tome svemu, a postoje relevantni dokazi o tome da je zaista to bila jedna koordinirana priča na suzbijanju zajedničke pošasti, zajedničkog, slobodno mogu reći, neprijatelja u tom periodu i nakon toga bi, evo, zbog toga i kažem, evo i ovakve konferencije i sve ono što se dešava bi trebale trasirati put jednoj boljoj saradnji koja mi moramo biti povezaniji jer smo geografski, povijesno i naslonjeni jedni na druge i nema tog drugog puta ni za taj narod koji živi na prostoru Unsko-Sanskog kantona, niti za Hrvate koji žive u tim pograničnim prostorima. Stoga to je po meni jedini put i naše pobjede su zajedničke pobjede. Naši porazi koje smo imali su zajednički porazi. Naše izbjegličke krize koje smo imali, govorili smo kako smo 90. godina primili Hrvate iz pograničnih prostora na prostoru grada Cazina i nekih drugih općina. To su naše zajedničke priče. Naša migrantska kriza je naša zajednička priča. I to su temelji na kojima trebamo graditi, dakle, našu budućnost i ja sam zahvalan jednostavno da, evo, slobodno mogu reći, i mi Bošnjaci imamo svoje predstavnike trenutno sada, evo, i u Hrvatskom saboru, imamo sad svoj glas. I očekujemo, evo, kao što je ova konferencija, da ćemo te svoje glasove imati da li putem ambasade, da ćemo tješnje sarađivati na svim nekim stvarima u interesu ovog naroda koji živi na ovim prostorima. Sve ove politike ćemo mi prevazeći u interesu građana i na nivou države Bosne i Hercegovine, na nivou Republike Hrvatske, ali ovi građani jednostavno moraju osjetiti benefite naše saradnje na svim poljima. Evo, zgodna ideja, dakle, jučer smo saznali da će biti mimohod Hrvatskih oružanih snaga 31.7. u Zagrebu uoči obljetnice Oluje. Možda je Armin to prilika da i veterani 5. korpusa dođu u Zagreb i sudjeluju u tome. Evo, ideje za razgovor s ministrom obrane, vaše mišljenje? Pa svakako temeljem svega onoga što se dešavalo, da bi bilo dobro da i danas se pokazuju barem simbolično ti znakovi suradnje kao podsjetnik na sve ono što smo prošli. Ja sam isto često bio u toj dilemi, obzirom posebno sam pripadnik mlađe generacije i čitao sam mnogo puta te medijske natpise o dešavanju u Oluji i prošle godine sam bio na jednoj tribini u Bihaću gdje su prisustvovali generali 5. korpusa i općenito ljudi koji su učestvovali u tom periodu. I nas smo išli jednu večeru i ja sam za to večeru rekao, gledajte, možda je moje pitanje naivno, možda je za nekoga kontroverzno, ali daj mi recite sada u principu što je istina i kako su se stvari odvijale. Ono što su mi oni rekli, dakle, generali armije Republike Bosne i Hercegovine u tom periodu, su svi od reda poprilično pozitivno i afirmativno govorili o tadašnjoj suradnji s Hrvatskom vojskom. Kada je riječ o Oluji, oni su mi rekli, ovo što je gospodin Vešević spomenuo, da je prošlo još par dana i ne bi imali više dovoljno niti resursa, niti hrane, niti oružja. Međutim, potrebno je sagledavati cjelokupan kontekst, jer su oni protekli 3 godine prije Oluje vezali na sebe 5 elitnih srpskih korpusa, dakle 5 najelitnijih, najobučenijih srpskih vojnika koji su pokušavali slomiti tu kičmu, jer da je u principu palo to područje, da je 5. korpus popustio, pitanje je dakle, šta bi bilo sa ovom krajinom preko sadašnje granice, odnosno u Hrvatskoj. I te su stvari nepobitno vezane. Čak su mi ispričali jednu anegdotu, jer dakle, u te 3 godine Hrvatska vojska se uvježbavala za akciju Oluja, koja je bila kompleksna.
I onda kažu, nakon rata oni su bili pripadnici oružanih snaga Bosne i Hercegovine, Amerikanci su organizirali jednu edukaciju i na toj vježbi su se izlanuli, a tu su bili prisutni i pripadnici Hrvatske vojske, pa su rekli ovo je ono što smo vježbali 94. Jel? I onda jedan od pripadnika oružanih snaga iz Bosne i Hercegovine rekao, a je li vi ste to već 94. uvježbavali? Ako je tako, onda mi idemo, mi to već znamo. Međutim, to svjedoči tu jednu upućenost jedni na druge. Vidjeli smo kroz sve ove razgovore, iako uvijek na neki način se problemi stavljaju u fokus, jer su problemi jer muče ljude, ali ja volim reći da od 10 tema da 8 do 9 su nam apsolutno zajedničke, pozitivne, afirmativne i to ne govorimo kroz prizmu suradnje političara, već kroz prizmu suradnje ljudi koji svakodnevno žive na tom području. I kada sam nedavno bio u Ukrajini, ljudi su mi pričali i ovaj dio, dakle, kako su primali izbjeglice iz Slunja i mijenjali njihove identifikacijske isprave da bi ih vratili nazad, ali i kako su, recimo, ljudi iz Slunja riskirali svoje živote pa preko brda išli po ljude da bi ih vodili kroz područja koja su bila minirana i koja nisu poznavali i tome slično. Dakle, to pokazuje tu jednu upućenost koju mi moramo gurati u prvi plan. I jer mi smo danas pričali o većini stvari koje su simboličke, pazite. Granični prijelazi su simboli, dakle, ulaska u jednu ili drugu državu. Pitanje, recimo, ovog natječaja koje smo spomenuli, to je isto simbolično. Naravno da će svako od ovih ljudi, gradonačelnika, načelnika, kada vidi poziv na prekograničnu suradnju, a onda vidi da se on ne može prijaviti, naravno da će osjetiti na neki način izoliranost i iz toga se onda može početi izvlačiti niz nekih zaključaka koji možda i nisu točni u nekoj namjernosti i tako dalje. Ali na nama je da to korigiramo i da ovo jedno do dvije stvari koje smo detektirali, koje trebamo popraviti, da popravimo kako bi ljudi s jedne i s druge strane granice živjeli bolje. Pa to je vaš posao između ostalog trenutni. Nadam se da ćete uspjeti korigirati te neke stvari. Evo još završne riječi gospodin Sedić i gospodin Dedić. Izvolite najprije vi, gradonačelnik Bihać. Pa evo, ja bih rekao da iz svega ovog što smo čuli, da se zaključiti da smo generalno, ali kažem mi, onda mislim na ljude, zaista ljudi o kojima danas smo najviše govorili o ovim realnim problemima, u teškim trenucima bili naslonjeni jedni na druge i u teškim trenucima jedni drugima pomagali. I stoga bih rekao da i danas na ovom lokalnom nivou, a evo, aludirajući prvo na ove projekte koje sam spomenuo ranije danas na panelu, mi na lokalnom nivou nemamo taj problem saradnje. Dakle, saradnja na lokalnom nivou je prilično dobra. Kada gledamo, nebitno sada, da li je to Velika Kladuša, grad Cazin, grad Bihać, u ovim pograničnim predjelima mi jako dobro surađujemo. I u tom kontekstu mislim da nama nije problem saradnje na lokalnom nivou, da ćemo mi uvijek pronaći zajedničke interese s jedne i s druge strane granice na projektima na kojima možemo surađivati. Ja bih volio, i evo možda to može biti neka poruka, da onako kako surađujemo na lokalnom nivou, odnose kakve gradimo na lokalnom nivou, da ih takve prenosimo i na ove više nivoe. Na županijske, evo, državne, posebno na ovom državnom nivou gdje su nam ova ključna pitanja vezano za ove stvari koje smo danas spominjali kada govorimo o graničnim prijelazima, kada govorimo o ovoj infrastrukturi, dakle, koja se planira i realizira na državnom nivou i s jedne i s druge strane granice, da odnos, pristup i nivo saradnje kakvog imamo na lokalnom nivou bude i na državnom nivou i ja vjerujem da onda neće biti prepreke za realizaciju bilo kojeg projekta. Hvala vam, gospodine Dediću, evo i pogled s državnog nivoa, iz zastupničkog doma Parlamentarne skupštine BiH o budućnosti odnosa Hrvatske i BiH. Pa, pričali smo danas o graničnim prijelazima, o projektima. Nismo možda spomenuli da sporazum još nismo potpisali, verificirali dvije zemlje o granicama između Bosne i Hercegovine i Hrvatske, a naša granica je 1100 km između dvije zemlje i to pitanje treba riješiti pitanje odlaganja radioaktivnog otpada u Trgovskoj gori, koji je problem za nas u blizini rijeke Une, u blizini granice. Projekte koje je spomenula naša ambasadorica i gospodin Hodžić, krenuli su inicijativu
krajem decembra ti su javni pozivi bili, ja sam isto reagirao prema našim organima da vidimo je li nas iko pitao koje kantone i županije ćemo delegirati ili je to Republika Hrvatska odredila da to ne bude Unsko-Sanski kanton. Znači i to pitanje ćemo rješavati zajednički. Pitanje imovine u Hrvatskoj, naših preduzeća, u Bosni i Hercegovini imovine hrvatskih preduzeća. To su stvari koje su između dvije države. Ono što imamo unutar Bosne i Hercegovine, a danas je bilo riječi o tome u izbornom zakonu, dopunio me malo kolega Grešević, nije hrvatski član predsjedništva, nego član predsjedništva iz reda Hrvata. To pitanje kroz izmjenu izbornog zakona moramo naći rješenje u skladu sa Ustavom, zatim da se ne ponavljamo presudama, da se vrati povjerenje između nas. Moramo riješiti još jedno krupno pitanje u Bosni, ono sad nije delegirano, a ja mislim da je možda čak teže od izbornog zakona, pitanje državne imovine u Bosni i Hercegovini. Pitanje državne imovine nije ni do dan danas riješeno, a veliki ekonomski potencijal imamo u zemlji za razvoj od svake općine, evo, od grada Bihaća pa nadalje, najatraktivnije lokacije bivše na imovine koja i perspektivne i neperspektivne, znači sve ono što treba riješiti tim zakonom. Ali mi smo na Unsko-Sanskom kantonu bili u blokadi 1201 dan. I ovo jeste zajednička akcija koju su spomenuli moji prethodnici, naša zajednička akcija, prijateljska, bratska, da odbranimo naša područja od agresora. I od 1991. kada je naš predsjednik pozvao, ja sam imao brata ovdje, imali su i moje kolege, svoje prijatelje, veliki broj poznanika. Naš predsjednik Alija Izetbegović je pozvao sve naše vojnike da izađu iz tog rata i oni su izašli iz JNA, stali na stranu Hrvatske, da zajednički odbranimo Hrvatsku. Kad to spominjete, to je izjava Alije Izetbegovića koja je često pogrešno protumačena u Hrvatskoj, pa možete li pojasniti što je zapravo želio reći kad je rekao ovo nije naš rat? Jer ovdje mnogi doživljavaju da se time ogradio i od obrane Hrvatske. Naš predsjednik je samim tim poslao poruku našim vojnicima da izađu iz JNA koja je napala na Hrvatsku, a to jest također rat koji se ticao i Bosne i Hercegovine i svi u nas. Jer JNA je bila zajednička vojna sila koja je bila na strani srbočetničkog agresora i to je jasna poruka bila za sve nas i evo u našem gradu Bihaću stotine mladih ljudi je tog momenta napustilo JNA. I naš doprinos koji smo dali Hrvatskoj vojsci, 20 koliko hiljada je bilo naših Bošnjaka koji su bili u Hrvatskoj vojsci. Znači, ta svjetla prošlost naša treba biti put da gradimo još bolje odnose. Da je pitanje ova tekuća sad što razmatramo. Ako imamo povjerenje jedni u drugi da to rješavamo, jer nema boljeg prijatelja Hrvatska od Bosne i Hercegovine, a Bosna i Hercegovina od Hrvatske. Mi smo komšije, prijatelji, znamo se dugo godina, puno veza naših od prijateljskih, ekonomskih, kulturnih, svih onih stvari koje smo prošli zajednički je putokaz da gradimo bolje odnose i ja vjerujem da i kroz ovu današnju konferenciju i buduće koje preporučujem da radimo svake godine, sljedeća da bude na Unsko-Sanskom kantonu i da mi višim nivoima vlasti govorimo i ovdje u Hrvatskoj i u Bosni i Hercegovini šta su problemi malog čovjeka, šta je problem ljudi na terenu, a mislim da je to sve rješivo. Hvala vam, ja se nadam do iduće godine barem problem graničnih prijelaza će biti riješen. Imamo još 10 minuta vremena, ako ima pitanja iz publike, evo izvolite, daću vam ja svoj mikrofon. Dobar dan svima, ja sam Zoran Perković, za one koji me ne znaju. Ministar sam savjetnik u veleposlanstvu Bosne i Hercegovine u Zagrebu, ali ovo što želim reći nema nikakve veze u suštini sa poslom kojim radim. Dakle, govorim privatno svoje mišljenje. Dakle, kako unaprijediti odnose između Bosne i Hercegovine i Hrvatske? Pa prije svega kroz nekoliko vrlo važnih sporazuma. Jedan je spomenut malo prije sporazum o ratifikaciji državne granice između Bosne i Hercegovine i Hrvatske. Nažalost, već 4-5 godina nijedna država ništa ne čini na tom planu, ni Bosna i Hercegovina, ni Hrvatska. Podsjećam da smo 2013. godine, neposredno uoči ulaska Republike Hrvatske u Europsku uniju, dvije države su potpisale zajedničku izjavu kojom su izjavili da ostaju privrženi tom sporazumu u potpunosti.
on ne proizvodi nikakve negativne posljedice i to je bio jedna vrlo važna izjava u finišu ulaska Republike Hrvatske u Europsku uniju. Uzgled, taj sporazum je utemeljen na istim principima na kojima, recimo, Republika Hrvatska inzistira u zaključivanju sporazuma sa Srbijom. A to je da linija razgraničenja ili granice ide granicom rubne katastarske općine. Prema tome, na tom principu se razgovara i pregovara unutar zemalja bivše SFRJ u razgraničenju između svih republika. Na tom principu je zaključen sporazum između Slovenije i Hrvatske, na tom principu je zaključen sporazum između Bosne i Hercegovine i Crne Gore i tako dalje. To je jedan sporazum. Drugi sporazum je sporazum o imovinsko-pravnim odnosima. On ima 6 aneksa, zapeo je na jednom aneksu. 5 aneksa je bilo usaglašeno preko 10 godina i dalje stoji i niko ponovo to ne otvara. Naravno, i ažuriranjem nekih drugih sporazuma. Spomenuti su i granični prijelaz. U finišu pregovora Hrvatske za ulazak u Europsku uniju zajednički je razgovarano u Briselu na tu temu. Ja sam sticajem okolnosti bio član komisije za pregovore sa bosansko-hercegovačke strane. I tada je dogovoreno i potpisano da će biti u startu 3 granična prijelaza u punom kapacitetu. Dakle, kao što vidimo, 2 su realizirana i nije slučajno što je rečeno 3. Ideja je bila da jedan bude na većinskom, uvjetno rečeno, hrvatskom prostoru, jedan na većinskom bošnjačkom i jedan na većinskom srpskom prostoru. Otvorena je takav prijelaz u Gradišci, imamo dole na Bijači i ostalo je otvoreno ovo pitanje, iako se već tada kalkuliralo da je taj 3. treba biti zaštićen. Dakle, pitanje je zašto i kada je to na neki način stojeno u stranu. I još 2 stvari, da tako kažem, kao čovjek koji dolazi iz te neke sredine. Ovdje se vrlo dugo i ovdje i u Bosni i Hercegovini govori o izbornom zakonu. Činjenica je da od Daytona mi nemamo mogućnost da Hrvati, da Bošnjaci i da Srbi na cijelom teritoriju Bosne i Hercegovine imaju pravo da biraju i da budu birani. Prema tome, kada neko govori Hrvati Bosne i Hercegovine žele i pravo svog člana predsjedništva, ja se kao Hrvat slažem. Ali onda to traži otvaranje razgovora i sa ljudima u Republici Srpskoj i omogućavanja i Hrvatima i Bošnjacima u Republici Srpskoj, kao i Srbima u Federaciji, ne samo da biraju, nego i da mogu biti birani. A onda to opet znači pravo i onim ostalima na temelju sudskih presuda iz Međunarodnog suda pravde također da biraju i da budu birani. Nažalost, nikad nismo čuli i nikad nismo vidjeli da neko otvara to pitanje na taj način. Nego se otvara pitanje da recimo konkretno kada su Hrvati u pitanju, da Hrvati iz Federacije Bosne i Hercegovine, dakle ne iz Bosne i Hercegovine, nego iz 51% Bosne i Hercegovine biraju svog člana predsjedništva da ne budu preglasavani. Uzgled, niko ne pita kako to, da niko ne pita kako svi Srbi iz Federacije Bosne i Hercegovine glasaju za HDZ-ovog kandidata. Ali to nije izgleda bitno. Dakle, Grahovo, Glamoč, Drvar i tako dalje, pogledajte, to nije veliki broj ljudi, ali pogledajte procenat. Zašto? Zato što nemaju mogućnost ljudi da glasaju za nekog svog člana predsjedništva. Ali izborni zakon, kao i niz drugih stvari, su samo mokra krpa nama za ključno pitanje, a to je nestanak, konkretno iseljavanje hrvatskog naroda iz Bosne i Hercegovine, koji traje u kontinuitetu, koji traje godinama i gdje se, nažalost, ništa ne radi da se to zaustavi. Paradoksalno je, a ja sam to ovdje pitao i neke visoke dužnosnike Republike Hrvatske, mogu li mi objasniti kako to da Hrvati seljavaju procentualno najviše i sredina gdje 30 godina imamo apsolutnu hrvatsku vlast. Livno, Tomislavgrad, Prozor Rama, Posušje, Odžak, Novi Travnik i tako dalje i tako dalje. I nema to odgovora. Naravno, svi znaju odgovor. Nepotizam, korupcija, nepostojanje privredne perspektive, zatvaranje u neke elitističke interese i tako dalje. Prema tome, pošteno je da se suočimo, sad govorim kao Hrvat, pošteno je da se suočimo sa sobom, pošteno je da otvorimo ta pitanja
unutar nas i da onda sa takvim pitanjima uđemo u razgovore sa Bošnjacima, prvenstveno u federaciji, na liniju onoga o čemu je rekao u jednoj rečenici Armin Hodžić. Dakle, polazeći od dvije krajnosti, od dva straha. Bošnjačkog straha od secesije, hrvatskog straha od majorizacije. Ali ne možemo urediti te odnose ako ćemo potpisivati strateške sporazume o suradnji sa Dodikom. I u tome je problem. Hvala vam.